In this update, the government's announced it will force manufacturers to make local streaming apps front and centre on all TVs entering the country. Media Minister Paul Goldsmith says apps like TVNZ Plus and 3Now must be pre-installed and easy to find, comparing it to remotes with built-in Netflix. Goldsmith says it requires legislation through Parliament and roughly 18 months for manufacturers to adjust. TVNZ's Jodie O'Donnell thinks it'll make a significant difference. To recognise that the local platforms are investing in news, local sport, it's really important that they can find it. Belief an incoming Labour MP could take on UK Prime Minister Keir Starmer's leadership this weekend. Greater Manchester Mayor Andy Burnham has made a landslide 54% win in the crucial Makerfield by-election. He said this month he'd seek to replace Starmer. Political commentator John McTernan told Heather Duplessis-Allen he thinks it'll start immediately. But they'll be informal. I think Andy will ask to see Keir. I think he has to give Keir the opportunity for a dignified retreat. Our Air Force crews have found a missing Cook Islands fisherman alive and well who'd set off for a day's fishing from Puka Puka Island but had been missing for a week. NZ Maritime Rescue Coordination Centre requested Air Force help in the search, with crews spotting him this morning in a 4-metre-long aluminium ship with minimal safety or survival equipment. Nearby fishing vessels brought the man to safety. A performance from Kiwi singer Anika Moa in tribute to Dames Jules Tops at Auckland's Viaduct Event Centre. Feels like a club day. The iconic musician, entertainer and activist died last month, with more than 1,000 people joining her twin Linda and brother Bruce in celebrating her life today. Others present included Helen Clark, Chris Hipkins and Tammy Nielsen, plus Neil Finn. And that's news. To sport, in Mexico have taken full advantage of home advantage in the Football World Cup, becoming the first team to advance to the knockout stage after beating South Korea 1-0. The Mexicans top their group with 2 wins from 2. Meanwhile, fellow co-host Canada are in pole position to qualify, needing only a draw in their last game after thrashing 9-man Qatar 6-0. And Chiefs coach Jono Gibbs wants to hear the cowbells ringing at the sold-out Wellington Stadium on Saturday as his troops take on the Hurricanes in the Super Rugby Pacific Final. Gibbs says his squad are inspired by their supporters. Well, it sold out pretty quick. I'm hoping that a lot of those IP dresses were based out of the Waikato, so we'll see how we go tomorrow. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Tasilima i Fatolu Amo Radio Samoa. Baby, take it down, baby.
my world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute. Wanna get in my world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute. It's alright, I got something that you don't like. Music, but you are you talking trash? You came into DJ Naira. Wanna get in my world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute. Wanna get in my world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute. Naira. Wanna get in my world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute. Lewa tula mai le tātou taimi le wati le nei vango le fiafi luas fulu malaiva minute wa te aile tu la yono. Ya fia faa talo faa tu le ava ma le faa lalo
ile whaafonga le tātua tunu, ile whai ungo le neiva yaso, ile si ui o whea mga luenga sa whea ngai ma le tātua tunu, mai lawa ile aso ngā fua, ia whaafitai e le lofa maranga le leo le tua le o tātua ulia mai, ia le aso wharaile, aso whulmariva yuni, lua o luono o lau fo launga ma lau sa valinga, leo o tātua ulia mai ile nei aso le fia ma le manuia vi ia ile lofa o le tua, ia ilana pule fa soa i le ola ma le malo si le aso ma le aso fo ai mai mo tātou e fa wai fe au ngaruenga ia mai se tiu te fai pe ona masani ai malo le ngalue malo le fa marolosi malo fo le tawa tai fe au ngaruenga ia pe ona ia le neiva yaso e ina malulu ia le telo teimi fa le tonu tulanga le tau nei timunga ia ma le malo so savili nisho teimi e le i fa vai ai la usu e tengalue ia pole ala vale tengo le aso e tenga lue ai ia o le whaaftaile na e fo i le atua ona o le malo se fo hai mai pia mo tātou ia wafe amunga luenga o le aso ma le aso a mai se ia nai whanau i to tonu wa o onga ia le lofo le atua ia i nai whanau i ui fo i na malulu ia e le mwhai lava ona tuua ia le angai i le onga wa le sa ilinga ia o le poto ma le ata mai mo le lumanai wa a le leile onga e le whelua i le awala. A le leile a onga, e le ka asolo i le awala. A le leile a onga, e le fia ai. A le leile a onga, te le tupe maua. Eo, ia po angi si mea tu tupu mai le soifua ma le olo tamuiti. Ia a o tātou lava i e whapena, ia ona iai ia le lei ma le leanga, ia o le whanau. Ia whamaloa tu whanau, whamalosi ia o onga, ia pei ona a la portina e tapena le ngata o tau lea onga i na alu fo i leo le tamaba tina e ngalue ia awa o tau mo le lumanai whaatalo whato i leava ma le wha lalo nei tu asina sida o mauma le tanto por kalame maloro se fumanuia whaatalo whatu mo o tau le nei vanga le afiafi ia manisi lava i lato maua mai le tanto por kalame e le wha moe mo lunga sanga le leile atua i te au mga luenga le tanto o tanu ia a maise iso se atu nu o lo whapena ona e maua mai le tātou porkalame i aso te itasi. Taulungu tama le tautua, ia li atua savea, le ngata fwoi le tau whasio manu Francisiani, wala fwoi le tātou porkalame pi ona mai atu le whasoa, ia ma le tātou tinu unisio mta upu pi ona iai. Le neiva i tau soi fuanga ia o lo tātou mawai. Panga solo na tātou porkalame, mese nei musika mo le whaunga neiva yaso, mese le manava i o whaunga ruenga, ia pi ona masani e tātou le neiva yaso, ia whapena te whaafonga me runga la wala whawhile muro sa. So, se vaenga, ia whaisipisio le nei a fiafi, mai ale tātou pese lea o se atu watsiri poti mo oe, lungo le tātou wala pi ona masani e le malanga, ile mo te malawa ino tu tau le telo whea mga luenga ale tātou tino. Talo fa lava.
Nai whaafi whianga mo tātou le nei whewangala whiawhi male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a moi na ua Lewis fulubirute o na tātou le tulai fitu tān fitu le tue whaasalawina tātou tala mai Samoa pe o na masani ai. A o le i whaawawina le tautua sa tau reporti mai lungo le awala ia wa o le na te malanga ilo mo te malau lawa ia po whelava se vaenga ma nai fuwanga le nei a whiawhi ia o le mea sili matau le maua lau saunga le mupe o nei ai. State Highway Tasi mai tau atu whaisi poloka lwaanga le nā pe o nei eile nei a whiawhi marama vonga ruenga. A whapena te whaafonga mai o nei te ilungo le State Highway Tasi ia o le poloka pe o na masani ai ia whiawhi te tasi ia ona o le pisi fo i le totelo i la taua tutaula te amunga luenga pe o na masani ai. Sau whanamota wai le angai atu i le mauta malalawa le nei a whiawhi ia pe a le fast 5 minute ia ona e taunu le lo mauta malalawa i le pisi mal poloka pe ona iai le nei a whiawhi lunga lava o tātou motorways pe ona iai le reporti mo oe i lunga o le awala. Angai atu lunga la wala lau papa angai North Shore mal fai tūle na pe ona e Beach Heaven re ngata foi lea e oni so vaenga pe ona ile na fai tūle foi e mai tawantu tau malo si le titil sa vidi lunga le tanto wala lau papa fai si low le tanto traffic mai le vaenga le na ia ai olo solonga le lei ia feo inga le tanto tenu pe ona masani ai. From nai Mount Wellington Alpha 29 ia i Silver Park le ngata foi le TI whanga sono atu Ben Rose vanga le na le fai lo mai fai fasi poloka le vanga le fefi le ngata foi lea ia anga i male malaiva lele ia matu nei manukau poloka i nai le fetaula inga awala le i manukau ia anga i tu nai papatoi le ngata foi lea o tahuhuma o Tara ia male tulanga pe ona anga i mai manrua le ngata foi lea o Takanini poloka vanga nasi ia pa ia papakura ia o vaenga masani lava foi pe ona failo mai le tātou tinu i le nei vaenga le fiafi ia ma failo antu malo silfia anga me malava lele le ngata foi le offer na i oni hanga tasi le na vaenga le failo mai faisi poloka le titir nei fiafi fanga solo tuai ile tulanga le na ile offer na mayoro etele i o tonu le tano fanga solo tu na hiu sparo le ngata foi le blocker spay fanga solo tu te ibiwangi le ngata foi le nulin vanga le na le failo mai moa ne fiafi o poloka masani pe ona masani ei le manavo fe amngaluenga ale tatu tinu ile nei foi vanga le fiafi o toina e fai le molo sa le ngata foi le se vai ngalo e mau mai le tatu por kalame ia matulanga pe ona ile report mo ole nei fiafi lungo le tatu wala ia o le mesili matau le mau lo sanga le mu ia le ngata foi le tula fono fa aulo mo tato witio tile sawa sawa le mu ilo fa tota ia o fa ngai na lo telefoni au te tango ilo V8 fo le masani tato pe amanava ia le sili bataua ia o le fai le mu lo sa lunga o le awala tano man fifia fa tali mai nei ainga mo tato reporti na mo tato pe no fa ilo mai le tato official o leo ia fa ilo antu mo tato le nei fiafi Fawina tani alu fatano fantu malo le fatasi mai Juliana Popovic malo se fumoria fatel fatasi mai tau sili tua i malo fatel fatasi mai lo fatu tau sili malo se fumoria manatu na manuia oe ia male ainga fatalo fatu ya ata lili fa leonga malo se fumoria fatel fatasi mai ioe manatu pea ia na fu ia ona le tua musika ia na fatunga pe ona iai fatalo fatu ya Cristo tuunga musu manot se fumoria le mafuta mai Wellington isol alo fatu aman tau nai Wellington ya Cristo ia fa mo na manuia ni lo fomanga le yo le tua ile nei fo vanga le fiafi tanto reporting namo tanto le nia fiafi mai sel fatalo fa ia mo nai wo manai pa anga le mafuta mai lungo de tanto por clame le tanto Facebook page ia le ngata foilea antalili Cristo ilungo le tanto YouTube channel male tanto por clame musika ole nei fo ia fiafi
gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutunga sa o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Le Shine Dental. Whaapafunga mai I whaapitoa o le nei vai tau. E whai a fuole si a ki o loa I le Shine Dental. E lima se lau iwa le tau o le nifo whaapipi e tasi. One Tooth Acrylic Denture. I le Shine Dental. Susu mai il tātou whale fau. E au tawha lawa o le whale tuai. 5 Grade South Road Manukau. Telefoni 255 ono whawha. 255 ono whawha. Sunga o whenga whakao e lo kawa le whau maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawa. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta awale ma pa o tau ngofie ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le luafitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le luafitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Ta lofa lava. O le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Le watula male tātou teimi le wantis furubiru tele tutoa na tāle o le tula fitu. Tāle fitu o le tue whaasalawino tātou tala mai Samoa pio nei whaafonga iai. Ia I le tau le valu le tau na lila le ngata foi leo le itu la furuma le lua taimi mulmul mo epe atale tu le fitu ole nei fui vanga ole a fiafi atalo fatu mo sina leo lungo le tanto YouTube channel so ifo mo sina leo le ngata foi le tu fa talo fatu ya Cristo a tu nga musu pa mai la mo ko ipoloka fa solo a kole awal Wellington alo fatu a Christopher tel fatu simai ya ma le tele nei tanto wo mana ipaanga ia pei ona mau mole tanto tua mai so le tanto proclame ile nei fuvanga le fiafi fa fonga mai ai fai le mulo sa lunga wala nisi fo la to fenga ba ku ko le fiafi pa ku wala o na o ku ka e manga yena fiafi ra so falaile patalo vatu nai wo ia ngalunga fa vai taimi nai uso mna tu fa fino fenga ngalunga fa vai taimi ka ko de leo la ganei wala si le ai se file muna o le tagi mana tu ile amataga na o lo mata o le tagi o te tuina tu o e te alu ma avelo ufatu tau tu ana upumatala na tu utaliga atu e mama papa Galwega fava I taimi uauga mo aiga Te soa soa ni mai
So uma tua fafine ua te via Via le atua tali la leina manuia Ya awane ige galo se fa afetai E fa fo i le atua Lo tato matai Galo e gafava i taimi ua gamo aiga Feso a soani mai taimi o le mativa Watu le leia i le tele o aiga Galo e gafava i taimi I au se talia mani usila DJ Sua When you need to get Wakin Samoa lale ua tata mai I le leitio So le sunga e toia I na loma tua se tato o Aua le whantua ia e whai mai lau toninga Savali whalusi mai o le tino puta Savali whalusi mai o le tino puta Se tūlai mai o Elena e te toto maualunga Tope tope mai o Elena e te mai suka Tatou savavali toa tele tele langa mai O sol le lava o Sophia ai O sol le lava o Sophia ai Ma pēr lava nai papalangi Ma lātou whale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta'avale nei ngā sola E la ala ala matau iuta Ai o le popo mamo mai le tua mata Se tūlai mai o Elena e te toto maualunga Tope tope mai o Elena e te mai suka Tatou savavali toa tele tele langa mai O sol le lava o Sophia ai O sol le lava o Sophia ai Samoa se whamalo le tau longolongo Le au eva eva ua tai mua atu le tātou solo So miti afu e te mauai le ofisa E tau nofie se pulurima tāla E tau nofie se pulurima tāla A mulo loto sau nei lo ai whātai tai Savali le mu, savali tele vave ma whanati nati Uma le savali ngā ua wha solo ato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Ma pēr lava nai papalangi, ma lātou whale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta'avale nei ngā sola E la ala ala o tau iuta Ai o le popo mamo mai le tua mata A mulo loto sau nei lo ai whātai tai Savali le mu, savali tele vave ma whanati nati Uma le savali ngā ua wha solo ato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Tatou savavali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and a ta-ta
manuele yo mai oni mai. If you can't do, doctor said no tongue fiti. Come and join to walk in Samoa. Make you happy and a-ta-ta. Make you happy and a-ta-ta. Papela vanai papalangi, malato pale koleni. Tu mama ina e tamaiti o re kokonati. Ta vale nei masola, e la ala ala o tau iuta. Ai o le popo mamo mai le tua mata. Tato sawa vale manuele yo mai oni mai. If you can't do, doctor said no tongue fiti. Come and join to walking Samoa. Make you happy and a-ta-ta. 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 Sunga vaiangi su amarisi no fatunga mo tātou i le nei fui vaianga o le fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa Sfulima iwa tolu a mo. Whantalo whantu ia sina tala tau ma lorso i fuamaruia Kristo atu ngā musu. Alo whantu whateile whatasi mai. Tio sirata ala i whaiva sele sele ma lo le so i fuamaruia North Melbourne. Lau o tā le lima i le nei a fiafi alo whantu tio sirata whateile whatasi mai le nei fui vanga le a fiafi. Ia le ngata fo lea ia ioi. Kama sa saoanga e ke whale angwa ia ilo waru ke savari mea elu ke kolengi nganga koe kuia kua o lau dress fo lele sa elu pretty ia kuia kua avai le alu sa ia make you happy mai ata ia mai alu loi suese mecha o tal fitu tatu tala mai Samoa le nei foi vanga la viafi pe ona masa le tutua tau fa tanga vai tipi au tanga vai usi mai fa fonga usi mai ala fa fonga o le fa poponga fo ele nei o tala fo mai Samoa au ina sa mai mo e lau le tio fa longo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo o tatu feloa i le fa ingo le vai aso fa talo fo lo tatu tino usi mai ala fa fonga o le tau le iwa le tai au le asfraile le nei Samoa o te talai fai to o le official commission fa inga palota mo le fa uruina o suafa o ni sui fa atutu mo le fa inga palota la ititi le tu malo palota o safa talua le o fa tu nga mai o le aso se furo le masina fo o yulai e fa tau no wai o fa ilo le official commission fa inga palota o le fa uruina o suafa o sui fa atutu e tapunia lava le asfraide le nei le aso se furu ivo yuni pe a ta le fai le fiafi ai le asfraide le vai o se fo le aso lua se furu ono o yuni e tāpuni ai le awa noa mō le toe whaauina i tua, o se suafa o se sui tau wā. Ai o le whaia mani le whaia o se palo tala i titia sa whatalua, o le a iloa i le tā o le whai le afi o le nei as freile, pe a whaia na o le tasi lava le suafa o le a le si tala ma wha mawina. E pe o le si la fia wa awa noa le no fua o le i tū malo, i le whato a iwa i le nei o masine o le paia inga se furuvalu o le pāle mene, ina ua wha mawai le na tau aveina le tofi, le fionga i antu i pu a fuatongi le toa, e mafua i lona wha se tua ngalu, mai le vaenga wha upufai e pui pui a i anta tau tangata, na tau wā mamanu malo ai, i le palo te tele i a au kuso le tau sanga o mawai. Wa suia neila na langolango i le pati wha upufai, o le wha tua i le atua Samoa o tasi. O ai ingo le tū la fono whai ngā palota, e suia lo le pati e langolango i aise sui fai pule, e wha nga fua le no foa, ai fo i e toe whiriwhiri le tūma no. O le wala upase se mau tai au fi eita vale leana ta pena le whai ngā malo taluai, i le fuafuanga e whea lua i le vao moto o poru masavai, i le tau e sidia i le lua se furu miliona tala, o le a le wha o ngā ina mo le ala wa. Wa wha ailoa le te tai o le malo i le pāle mia, sunga la udia le mali atoa le ua te apola te waufosi le pāle mene le poa na po. E le saunga le mu pe a uia e le vaa, o le tu ainga o le catamaran, le vai no. Na saunua le pāle mia e wha amala malama le tūlanga o le vaa, ina ua saunua le whaipule o sanga ngatasi, i le talo le tupe,
ma fesili po fea ua fai i ai le vaa, ai walu ai tupe le malo. O le tali o le pālemia ua faa wau na au mai le vaa, ai o le a toe faa tau pelisi, e toe faa ola ai tupe ua mai a ona tutongi. O le vaa peise vaa alia, Catamaran. Ele nga fatau li maina le vaa imu. Ile teimi so wai le tai le vao a polima ma nono o le dipoti na mai e latou ta peteni uma le fea isa mo le latou mau na ia latou ai ma le company fo le tatou le Lloyd's le vai ia le tau marine ai lo fa un al cabinet e toi o tasia toi ti po la wala faina fata un ran mele wala isa ngai mai esa oi ele faina ferro ela na fai ele filfilinga al cabinet o ai inga na saini le temi na fainga malo o tea fa wa anga we can withdraw we already signed agreement fa o pe meni se I uma na fa de le va ele ma fa fo nga tai fono mo le portal spa de temi le ina I fa ta no le va alwa tu min stava ai matitilo se fa ta no ia uma le va anto fa le fo Profonga la le wai ele fa mo cabinet a mo melba ona to sai de ro se meto fa ta virba to mo ta to tupi o sa iri se company fa fainga le va se bonga me le la lolang ai mo le investment sama ela ta ti el terminate ona wa manatule lo yesi ata to suele tele me e lus out sama ela ta ti el terminate a wa lo investment le tunu ya ole nganga le la bala ma to tuturi apu ole wala ye to mo le tupe fa ola le tunu ile pa na fai ela wa fsi nei oi na fai le ton terminal port komit faton sa ye se sa min sta sa ye le tatia ye ne fo wa to sa no mai e ko fai fo le si commission of inquiry le va ye se uma mai ye ngol faton ton wi no le vale ena to sa ili le tu langa le te sa no mai a me le utena fainga me lo ta una le fionga le palemia sunga la audi le mari to le o te polate va fosi I le fa mala mala mai no le mata upu le va le na fu le fainga malo te luai e a mata fa nga ya o ke topo le tu sanga te nei o fu nga le malo le to te tala o malanga fa va malo na masani ai Samoa ia tunu e pe o New Zealand o se talia ma Amerika e pe ona tapena le o mai o vaale le te tele mo ia malanga. O se tasi o porokalame o sila iai le malo, e iai le tele tonunga le a fetau I male toi iai o ni vaale le te tele. O le fuafuanga le porokalame mo faa I unga o tausanga te tasi, ua faa ingoa ina o le kirisimasi le ainga, po le Christmas in the family. O faa iloa le pāle mia ina ua toi usuia le pāle mene le nei vā yaso, o se porokalame o le a malanga mai ei ai ngai fafo e tā fao, ma asiasi ai ngai Samoa, I le teimi o le kirisimasi, ma o le ato e fausi aiso tanga vāvala lata o ainga, ai maise o mātua ma whanau. O le whailoa le te tai o le malo lea fuafuanga, na ia whailoa I fo I ma le sui o le te wila le porokalame, o le a whaingoa ina o le vā yaso o tū maanga nuu wha Samoa. O fatalia nei se li enga lue ave ta vale la titi la upasese po se ave taxi. Se fa salanga le fa amsinonga mawalunga. Ina o fa maunia o na morianga sa ia te ena. O ia morianga e fa sino le isori tu la fono. O le fai o se fso ta inga tau fai a inga ma se teine titi e lalo le sfuru ono tau sanga le matua. Ma le sori tu la fono. O le fai o se fa o lima matanga. O le teine titi na fia sfuru lima tau sanga le matua. Ma ua whaalia le whaai unga tusia. Na ave wha malosi e leo ua molia. Ma whaia ia soli tū la fono I muli nuu. Ma si usenga le masina o meo le tausanga lua o lua wha. O le vaya so nei, na lau le whaai unga, ina ua mae o na sue moli mau. O le na fia sa nofo I se tasi olo na ainga I se fio anga tūra lata I a pia. I le teimi na ave wha malosi ai. Ai sa I li ringa le wha msinonga na mauai, e masani de leile ua molia ma le tene titi. Ai o le no fuanga whaantari pasi I tuane o le maketi I Savalalo. Na whero o iei le tene titi ma le ave taxi o whaatau alofa sau I leone taefu. O se wo tene le na fia e nofo I New Zealand. Na mau aile fiso o ta inga lo na ainga le Facebook.
Ma mawhai e o na maua le no fuanga na ave ia i le ua molia. O stasi le neo mata upu tau whaamsinonga, na tangofia masuesueina le fionga le whaamsino sinia, o le whaamsinonga mawalunga le fionga i avui Clarence Nelson, ua malo loli taia i le nei masina. Wa umaise whautuanga leo leo na tātu utunu uma whaelo ai, o a upenga e pi o la au malosi, e leo ni mea taalo, ma e le te taweno whaao ngā e whaatama i ai mea tō tino tā ua mao ngā, pe whaao ngā i se ngā yoinga, e mawai se ata e whaasara lau i lunga upenga ta whaailangi, pe whaao ngā fo i se ngā yoinga e lamati ai, le saonga le mua isi tangata. O lea whautuanga lo au mai se whaasara lau ngā mtanga ruenga o leo leo, whale pui pui ma le toe fuata ina, wa whaelo ai le whaafitai le atunu i sa ilinga, wa pue ina ai ma moria le tau le lea ua masalo mia, na ia umia se la au malosi, na ia whana i le pō se mori au wala, po se street light. Sa pue ina lea ngai o inga se telefoni masala la waile ata video i lunga o le api o fōringa. Ma whautua ina ai leo leo e whaia se ngā luenga sa idi ai lea tangata na ia whaia. Wa mori ai nei le li o sape o le motu, whase futasi tau sanga le matua, ia maa olo no futao fia nei le vai ngā leo leo. Manuia tele le whai unga le vai aso, soifu. Pui pui lau a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua fo iso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu, tanga iane i le upenga te whai langi, book myvaccine.health.nz, e vave tui whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really maile vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le puipuia na i lola tonga fitia, whai nei lola utui ar fulu. Tala whalawa o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. O le naua ma whai ona whaafonga le tātou tinu le tue whaasalawina o tātou tala mai Samoa. Sau nia ma whanga nātou le tō whautanga vai a tipi au tanga vai o le sui o le Radio Samoa lo ngalua mtau tumali tātou tinu. Tu whatisia tātou tala ia wala ma fuit whaafonga mai le tātou tinu pe o na iele nei whai ungola vai aso ia male nei aso whareile. I lau tilo atu whaisi tele whaalamlave na tula mai le tātou tinu i le nā vai aso na seima vai atu nei. A mata mai i le malo vale le asa whaia le vaenga leo le whanga o le moli fwoi le tūlea wala vane whaafonga le tātua tinu. Aurkanga ka olam kua makua fast futasi tau sanga. Mo o i me le te tau o no o i se malo vale. Mo lava ma whaaleanga. O mea e patino i le atunuu po le malo Samoa, e le te whai na ia wha malamalama i le awala awawhewa inga le atunuu. Ia laku le malo vale wha adi iru na malo vale. O le unga, ia lewa i le tau whinga a leo leo, se ia oa i le leilo na mawhauwhau. A tonu e masalo kama ia pe kolu i le whakausanga wa kau wakamai. I le whanpuipui. Whatasi aila male whaalavelave. Au kilo kula ula ikia mkwala ikia. Ele mamau mamatou i nei papauta. Luma se tansi o supermarketi i nei tanunga manono. Le ana whao o li mai ka masalo kilo i kausanga la ori. Ia po se meo le vars fuluano, fulfitu, le makukua. Ia le fua maua e leo. Ma losi le malo vale. Io, wo ese nei vai teimi le tupulanga o le tātou atinu. Ai o le whaalavlave matautia le na tupu mai la fio anga o si umu. Whao ngā i e se tasi o tau le lea se la au ma losi e whao o i le oti. I lona lava anko. Ina ua whai atu i ailo na anko e ki i lalo le la au. Ai o le teimi la o lai whaasua ava. A apa ne loa i le la au malosi whaao o le oti i lona anko. Whaalavlave matu iala le na le tupu mai i na fio anga o si umu. Le neiva yaso.
Ia, whaatasi ai ma ke lei lope na tau iai le toia ina mangisi tupulanga tala vau fui pe tolu to whale nasa sa sau iai le fusi pau ia ma whaao iai le fue ia maleanga vale le toia ina. Ko keilo oko, ko kelo ila tau na whaasea i le video rea ila tilo. Ai e te nofo mai mawhau. Po lea tonu le mafua anga ua whaao o ai le toia ina le fue. I tupulanga tala vau nei o le nu. Kau le wha malamalabanga ia te oele tūlanga pe ona tātou ui mai ai au tātou le atunu. Tonu o tātou a inga, tu tonu o tātou nuu mawhio anga, e makua i mamalu tūla whono. Mai le ai fo i se nuu e mana o e tau vale ina, ini a mionga le ma fau o le tupulanga. Ia, e iai awa e ngai whapena ona whatupu manatu mo le to telo i lātou lunga le social media. Ia, ai ai fo ilo na i tū e popo e ai. I le mafu anga tonu na whao o i le tō ina. O le fuenga le ko inga. E le kei fo i fue. E a fo ilanga ami ma mai i lumbo le nuu. Ia, se e whaisia o inga. O le ko inga o ila lenga o i ka ko i asola. Ia le laki ka mai anga le fuispau ia maleanga vale le ko inga. O makua sko inga ilunga koe ila i se poa le ko inga. Masalo le fuispau lenga kau fio lolo ile fuea. Ia ai fo i tu la fono ua soli e tupulanga nei. Pea ngō whai aku, soli. E maka u kia kulanga le o i kupulanga ka kōr ke mingi. Ka ilo i lo vai teimi tātou vai teimi. E mo ia e men kukupu e leo ngi me whapea. Ia. Maka u kia. A whapea la sa e mawaina le video na ilunga le social media le to ina. Tate le whasea fo i pule ngā nuu a maise o a inga e patino ai ta miti nei. Wale i whai aku māku ingi ka miki o i whaingi mea. Tūlanga le ua i tātou makau kia le sawa le ua ka maki. Ia, whaatasi e fo ima tūlanga o a mionga le tau pulea ua mafu ai o na tele whaalawe te tupu i le nei fo i vai taimi. Ia, whamamoi o naete wala au i siau a inga mawhiringia po a maia na iau tei, po le leile no nofo ai, po whao ngā te tau le teimi. Ia ma whaalu au ngā le teimi. Ia, matulanga pe o na iai, nei vai teimi le sawa, ma kau kia le oa tu pulanga tala vau, le oa iei tātou i le teimi le nei. Tātou talana nā mai Samoa. O le atu e mō sesio no whapoponga i le tau le walu, i le tai au o le asonga fua, ole vai aso a sau whaftai fo i le tō whautanga vai tipi o tunga vai ia wala mfuli tū whatasi o tātou tala mo le whaafonga mahi ale tātou o tinu tala o tau. Tano tamo tātou le so, ia pe ona report ia manofisa va ai tau, sifuru matasi tikui lo na marulu pe ona iei tātou le nei a fiafi. Le nei aso salangi le leile tano tamo tātou pitai nei eini sio vaengan tōru va vaso rene timunga laiti, va antase manai savili sa fie le tano tamo tātou le so. Anso a tau le whailo mai le apu o inisio vaenga le anso a tau le tai ao, ia la whapena fo na langi le inisio teimi a tōru va vaso rene timunga, inisio vaenga o le tātou, te rua beise nu tutua oi, ia pe ona whailo mai le twa ai tau mo tātou. Anso sa panasima le tātou malulu ia iwa, se furu male iwa lona mawhanawhana, langi le li tau mo tātou lea sa, ia matulanga pe ona ielpu o le ngata fo i lea, ia ole a iefo inisio teimi manisio tau su la whapena ona a fiele talo tau mo tātou i le whaiunga ole nei fo i vaenga ole a fiafi. Sauni sa whainga mlanga mo le tātou tunu o Samoa le whailo mai, luas furu malavalu tikiri lona vevela, ia a whapena ona luas furu malilima lona malu. Palasi timunga inisio vaenga o le tātou tunu, ia le ngata fo i lea, ia o nai savili pe ona afiele talo tau mo tātou fiololo lava nei te milangi le leiei pitai ma tele lava foi na tolu vavaso le timunga
i le tātou tinu o Samoa pe fa pena sa uni sau whainga malanga mo le tātou tinu o Samoa i le whai unga o le nei fwoi vai aso. Sa mai le tano le tau mo tātou le ngata whara ngata i whale ma le kalena o whainga whaiva au kilani 45 minuti tas furu li tai au sua le ngata i whale mau mali atu le 3 minuti te as furu li poa nanei. O ne hanga, luas furu ma le tasi minuti tali tu le tasi le vaveo sa mau mali atu le ngata i whale sua te tu i ana le ilai le 1 minuti tali tasi le wuli. Panga solo mai amatu nei manu kau het sa 2 minuti te as furu ma le lua le poa na po. Pe le ngata i whale sua te tu i lusu 3 minuti e te ailes furu ma le lua i le wuli ana le ila. Male no whanga o wha se enga se furu ma le 4 minuti te as furu ma le lua le poa na po na pe le ngata i whale. Sua mo tātou lua sumar 4 minuti tali tasi la wuli ana leila. Langi le leile tala o le kalena mo tātou o le so whapenate au se pa ia lan solua. O le vai aso asau ia pe ona whailo mai e le tātou vai tau i le nei fuivanga o le fiafi ia matulanga pe ona ile reporti o le tau mo tātou ia wau fufuanga pe ona masani e. Talo na tau, malangata i whale o le tātou tunu kalena o whainga whaiva Report mai ofisa va aitau yo kilani. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. O le whanua malona tapu a whanua. E tofu le lau ele maona tapu po tūla fono e te tau i tangata o na pui ma wha mamalu iai. E le mawhaifoi o na sau se isi ma fia ia i tapu o le nei whanua. Pe maile maua tūla whale e le mawhai e le tapu a whanua o le isi ele o na sau fua ma fia pule i le isi nu. A malanga se tasi i se nu ese e te tau o na mala malama mua i tapu o le nu. E alu iai, awa o le whanua malona tapu, o le ele foi maona tūla fono. O le whanua malona tapu a whanua. Manuia lau whaasau sau.
Ola si whanga mātango whiana sunga ia waino manisi no whatunga peona tawalunga tua ile tautua. Ia ale to wha asiawa atu netu pia wale tātou por kalambele na ole mauwha sa momoni. Ia pe ona iele nei vaenga ole a fiafi. Tau wha male tātou por kalambele na ile asonga fua ole vai aso asau. Ia pe a tātou aulia tu le lofa mananga le lei ole atua. Cecilia tuinga mala malo le ngā lue le nei vai aso tā vita le vuka tā lofa pasta. Alo fatu mo me fatua mai se le ainga fa tai le fata si mai ile nei fuwanga le fiafi Cristo tu nga musu alo fatu fa tai le fata si mai a talili fa le nga malo se fu manuia tu fa talo fatu ya Joe Siranta ala I faiva sele malo se fu manuia fa tai le fata si mai tina nga wong la ngata foi lea Nicola ulu se fu manuia fa tai le fata si mai tira sa ene ya le ngata foi le fo fota fusi se fu manuia fota fusi alo fantu fa tele fata simai ile nei fu vanga le fiafi male tanto por clame ya musika mole manavo fe amngalwenga ale tanto wa tinu ina wa Luis fulono minute wa te aile tula efitu And I swear when the moment is coming, I'm running
Yalena sauia se aso ina vave mai se Italia tuailo walofa. O ka kova ai. Ya langa fu o vai kau ko ika ko vai kau manulu. Luas futbol minuto na tala o tula valu. Male tau tua le radio Samos Flibe tolu amo. Ya martanto por kalame awai vai vanga le tatu tunu le tu tau no fe am ngawenga. Ya o le nei fu ia su frele mano le ngalui mano le finau. Unge ia kungu male nga kungu ke ngalue ai. Ia ale alu male ako yo ya faisi se o tunu le tatu te ai ese male tatu tunu o Zamunda Samoa a fia kausami e ke mau i kua lo fale le vi o le mango o le esi o le koko ia ma me kelo me koko e ia le kalo i le kamiu ia o le ufi o le ulu o le mangioka ma vai mea umanga e ke maua ia i lau whanua iau lava lau whanua le tātu tinu o Samoa ao ingei kalo whai so mai ioi sorry e le kafe ngele susu ma le met nga o le isu e kafe ai e fiu e suele me kafe le susu ma le meri ke le maua pau le me maua e kako o le alu le isu Luz for minute talvalu Faatali mai se tatala no ma se ie tau mai o lo i go te filo oh yeah ueleva ona u fia fai atu ai fai gatate le ia te a una io umanatu oh ona one tele lava o si oma na ala ina ona na olo alofa oh yeah Faiole so manatu o mai lau telefonia te uai uvilia tu ea lautara esa o lautara eta imana ya lautara if I been up for you whatever on a ofia talanoa te aamu oh yeah ai tati amaya na yo manatu se ikau sue atu so avanoa ai to kawatu oh yeah e ua o ile lagilo oli masalo o ile va si o tofi o lautalamoni oh yeah ole masalo salo atonu ete talimai o manau ile nei vai aso ea lautara esa o lautara eta imana ya lautara Teleto laula petoi no pia ole ata atia oh yeah ai fai foi ole asotala ai o ya tu ile mala masa upua oh yeah oh you okay ai no male me o que lei fai la voce mia fa per taluona oh oh yeah ai quesuilo Foga, ai fa auma ai loa malekisi ai kasosora Nai fa fiango le nei foi vanga le fianfi mai a Mareko Pailante ina wa lu sul tolo minuto Natale o le tula e valu fani feveke sai pe malo ia sai pe malo o pito feveke sai pe malo o pito ai fa kai lava sau mo le avangoa he ia vaku lava nga ia lo faanga le mo le asfaanga o sa granddaughter o Mary lenga oi o vena lenga oi ma le afioanga o sa ai sawai lufi ia male vai maua Mary a fa long mai i o le asolngi wa koilo kurs fukas kausanga fa manglia le ko ngai mau kausanga
Mary alofa le koe mawalo malo si waka singa o May River ia o Faith ia ma Kristen ia alofa kele kulava o ainga lava maka ko ainga mo oe ia ai sile ia alofa anga o fitalainga ma semi mo oe ia me se si o nena re o fe alofani lofa kele mo oe mai I o kako ainga lava ngusila sau fa kai kele lava eskai me fia ai oe sau o fio fa ko oe Ala vatu vani vaftai manuel ne afiafi fa soi foi ale lai ia ala vatu mama vaftai vata smai e ala na talo fai nei tina ia los fulumino tena tano le tula valu pasi Nicolau soi fumaruia vaftai vata simai mano for ngadu le ne vayaso Joe Sirata tina ngawang ya lengata folia Cecilia twinga mala mai lanto uma pe mau malitato por kalame ole nei foi afia fisina leo talo famanor sefua I know you don't care. I know your perspective has changed. The times we spend together are not the same. It's like I'm dark in your perspective. Have you forgotten my love? Have you forgotten our promise? Is this my sin that you ignore me?
Mawhai nei o na whaatau watu tua papa le Digicel I lunga o le upenga ta wha ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, Tonga, Fiji, Mavaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo I o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aise au tapa a le Digicel. Pe lafo I fo I sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, Tonga, Fiji, Mavaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Omo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilu fale leo maota malawa. Ama na umia se papui pui, carport, canopy, be fat folo heat pump, fai sau dick, fat ka peta lo fale. Fab so ta imai i le living space. Fai a 4 quotes, maul if so soani ilu finance, ele ai se deposit. Vili mai loa le living space, i le o valu se lau, 5 faono, fa valu fa. O valu se lau, 5 faono, fa valu fa. Talo fa Samoa, waule ne yo kasputi alu, awal suia ngila wa le kio. Aeva eva mai ina se fudu 5 iva kolu, amo, Radio Samoa, bevela a. Tanto fasil silangol ne vanga la fiafia o le taida le tula valu le tanto por clamo le tatano mo oi. Awani ngano saulo mingo le tusil songa, fatasi ma le lolo mingo le va filfili. E maua I whalu penga o Samoa e se sifo tuntui la mamanua o nisio tala tu o Samoa. Wala ngā upu o le matawhai oi o le matai le whainga o le wha lavilave e pei o le wha puiponga. Maliu o sio singo ainga, fesila whainga o paolo, si I whaaloalo. Whalangingo le kale siema le tele o le ngangana whaalolonga. Fitus fulu tala alo na tau. Na le official level Radio Samoa le tolu pātolu ono Hope Avenue manukau e te mawai. Mo nisi whamatalanga, mala au le lua no lua tasi 5 iwa tolu, lua no lua tasi 5 iwa tolu, pe tangai ane, ele shop at radiosamoa.co.nz te whaima yesau oka o a tātou tusi lena. Ainga seu manu, I le awa ma le whaaloalo wa langa aisa manatu le nei ainga. O nofo ma matai, ainga sa seu manu, na taupuleina e whataruina le masino yulailu o luono. Ua whailo atu ua toloina le nei wha moe moe. Mo le masino te semas fruiva lua o luono. Tātou ainga uma o loa lala I New Zealand, Samoa, au se tālia manisi atunuu. Ua leo o nofo masao whai pei o na talanoina. Mo yulai, ai ua toloina mo le masina pei o na tā ua ia te sema. Molo o tau sila fia. Whaftai, o loo sainia le nei wha saralaunga. Le sao le ainga, sa seu manu, tina ya seu manu, ana teni seu manu la faele, seu manu Ioane Wikilifi, Ioane Tusani seu manu, Maosea a John, ti a whaafetai, a John, ti a Sione le tolu, Ioane le a taua, fono ia ta whaonga, whamuina pelesi seu manu, a whaawila ma ongo tia talo sanga, o loo sainia, le tātou whaasila silanga lena. Free Community Lunch, mana tua le tātou Free Community Lunch le aso sānei. Aso lua suma le taso yuni mai le afos fulmare lua. Se ia pa ia le tu le tolu o le afiafi. Whaia le le taulanga whaatawa Otara Town Centre, le site le ia le state ala talane o le Casa Converters. Mo tātou ainga o lo mana o mia le sosoani, maua fua mea ai tau mafa vevela. O le ti vevela, fuala au aina, lava second hand, ia moenga ma le tele oisi mea ngā molo mota. E leise tupe whaalu I le nei aso, ua te pereina. Au le ngalo, le tātou Free Community Lunch I le aso sanei, e ape o na ye le tātou whaasila silanga lena I le nei fuvanga o le afiafi. Tama matene tuai uma sa o tawine le kolisio avele, fono tanga a kopa au kilani New Zealand. Whamal mole, vala awatu ma le whaaloalo I tama matene tuai uma, sa o tawine le kolisio avele, o lo alala ma paa au I au kilani, ina ia awai mai le tātou furutanga I le aso ua taua. Aso to na ilua sumar fitwa Juni, taimi o le tau le tolu I le afiafi, no whanga o le Youth Line I Manukau, tuatusi, tasi wha5 St. George Street I Papa Toetoe. Whamon mole mana tua mai lau le stala. 5 fulutala, mole tausanga wha le tupe mai a Berila. Lua o luono se io o Yamati, lua o lua fitu. A lofa le tampa o le langi mo moli atu yeilo o tau soifua.
maso mātou whaaftai lava le presidente le ofisa ra kopa au kilani New Zealand o lo o sainia le tātou whaasila silanga lena. Team No Excuse Sumba wa sau lava le malulu e atili lo maalili pe a e no foi le fale. Sumai, ia songa fua uma e whai ei lau lue i le sumpa le Team No Excuse maua i le afu o le ata ma le mamao lo tino. Tuantusi papa te town hall i le afo le ono tātou wheloa i ai i le alofa malanga le leo le tua e lusi e lau tino te ofi e lau pea te ofi malau suki pea e toanga e te lue i le tātou sumpa. Ia le na o le tātou sumpa le na pi o na whaelo mai i le nei fuwanga le fiafi male tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ia male tātou por kalame pi o na masani ai i le nei fuwanga o le fiafi. Si o koe sa ilia ku ipe ise si kako whaasilsilanga ale ai ia ona toi o mia tule si tātou pese ia au tā pena mai nei tina mo le tātou por kalame o le tatalo mo oe pe ona masani le nei a fiafi o lona asu whareile ia i le tau le valu whaavanoa mai lau temi mai a fu le tātou whaamalosi ma le whiongpa ia le atua ia ona tatala fo i leo le tātou leina ia e whapena ona a mai e show mana onga e ala lea i le tātou tatalo mo oe ia pe ona iele nei fuivanga o le fiafi. Se furu tasi minute ona tāle o le valu ma le tautua le Radio Samoa se furu lima iwa tolu amo to e whaatano whatu mo e pia whapia whatua e mau mali tātou porkalame i le nei fuivanga o le fiafi. Amelia Mikaele manoro se fumuruia whaatele whaatasi mai le nei fuivanga o le fiafi ma le tautua al Radio Samoa se furu lima iwa tolu amo ia matatu musika mo le manavo ngā ruenga o le nei fu ia so malulu i lona aso wharaile o mai e fu ia ufi au mau fufuanga pe ona masani ai. La umana mea o oe o la ufua rosa o te whaatu saina o oe o se tio a tamamora fia tau atu o so ulangona le tama futanga ma oi aso uma ta telefia inu ini pua puanga mani mea tinga sao ia oe uatasi ilo ulotoe ole lunga olo ufa amoe moe olo ualofa etu maupea ele mafai ona toe fata fea o alava ni mea etu tupu mai leta mafutanga utelefa avai vai etu maupea ma oelo au e oi ile favavai finangalo maso uloto o se fatua tohto o omo omoga ia taunu ila taiwa faingao o utuina naunga ile mafutanga olo si uleo avea maofia fianga sauia oe uatasi ai lo john
fafutanga o te le whaawaiwai e tu mau pea ma o e loau e o i le whaawaiwai. My darling, usi e whawhawhonga I say a tala noa I o momoonga E le tio a tala Solomona E peo le oti o le malosi o le alofa Ia a vea laua fionga Ma baila awanga I lo une iola Ua a vea lava oe Tumu lo fa moe moe Le foma io le tamanu salu pepe La foia I fogava a tele Kalue oe mole malo meleke Ai o fasanga I le fe au lau tele O le tula fono aleke o meteri To ese le tutusa e le tutusa A fai e to ese a tu fai mai e le tutusa E sili la o na fa a uma O ata upu e o le amasua Ai o te fa a tali pea I se fua O te popole pea o mana tua Le ina na sunga se si au tupua Baby oe ole ula e se tua E tale tupa e fai o lona lua Awe I tae manua mao I le ngaluna o na whaafua Malanga na luto atasi Na lutia I pe au ole sami Toe taiane I pe au wala Vai mai wa musule te ine tau sala Fa a moe ngā wale a wala E lele se a e la male ti o tala E le fai e so uloto Ai tulo fina ngalo Wa mali e lau fa alo alo O ita o si unga pepe E lolo lava I le angi a le matangi Ai o te pese pea ma o fai loa Leo au se tupu po se li I mau oa
Ele o ita poia se tangata poto Po se aloha ria Samoa A o ita nei lava O si tangata noa Wa uma po i ona e loa Tio taloto wa malie Toi fua teine o meleke Ole apo isi ali ini usila E mama ole fasalele Ua malia lau fa alo alo Ole apo isi ali ia o ao Aeta tau fai sa ili Mafa atali tali pea ise aso Aeta tau fai sa ili Mafa atali tali pea ise aso Nai whawhiwhianga su whiwhloi mō tātou o le nei whuivanga o le awhiawhi ia e walo whātua i mō o tō umalawa le na e mafuta mai le tātou por kalame a ia ngane leile atua ia te o tau ia ma ia whaamawhana ia te o tau pia whapia o tau maani lili le nei awhiawhi alo whatasi mai nei tina ma sani e le tātou por kalame o le te talo mō oe awhiawhi o aso whawaile le tāo le valu ia awani ngali ia te awani e misielo wa vanua wha auro heo o afia fili nei e whale ango ile isi o afia fili nei e whai e le atua se wavenga molo ngā se ua lewa ona e nofo ma oi o a fuilani ngā se pe ona iei tātou le nei afiafi ia tātou te talo whaatasi mai mātou i lumo le atua ina i so ia se whaasiri ngā malosi mo oe a o e iai ti ngā o le tino o le nei foi o langa o loo e so i fua mo o wala ai. Whaatasi mailana i tina mo le tātou proklame o le talo mo oe ma sani lava foi o le tātou wha malosi ma le fionga pa ia le atua a mai a o na tatala leo le tātou leina mo oe tolu fitu tasi 5 tolu. Ia, ma wailo wa vanoa so soane tuaina i tina e ala le te talo le wha malolonga mo oil nei afiafiu. Si mai fa ponga tanto proklame te talo mo oe.
fia e ia o umanatu Lea tua le maunga, lea tua le vanu Mua mua pea Olo lelei Lelei mea uma Lokuanganga Fa'amanu mafa'afetai Ole atua, ole baba Ate uma Shia elo umeo Ma'alanga Elelei oe Lokuanganga Fa'amanu mafa'afetai Ole atua, ole baba Nate umau Shia elo umeo Ma'alanga Elelei oe Shia elo umeo Ma'alanga Elelei oe Akala fatu sa moa I lau whaafafonga anga I le nei afi. Whaamalo le soifua maua ma le langi mama. I le pa ia lasi o sa moa o lo tātou mafuta I le nei afi. I le ngata I New Zealand nei. A o sa moa ma le Pasifika ia ma le lalolangi atoa. E whaatalo whaapitoa atu fo I o tātou ta mama tina mātutua. Whaafetai mo lo o tau soifua te talo tali tonu. O le atua lava le tali o tātou mana o ngā uma. Ia ai alo mai a sa moa. Mo la tātou polo kalame o le tatalo mo oe. Tarsama sa yuli politi o atua talo fa Samoa. Sa iwa tulo tole au misi pati. Sa alo me mitio moe, ma se wha opoponga o la tātou polo kalame. O le tatalo mo oe. Amen. Glory to God. Hallelujah. E oli lava o mātou loto ma le nganga whaafetai e whanene ina le suafa o la ua fio lo mātou tamapa ia. O le olo o fio le langi o la ua fio o le atua e whapena o na whaafufonga ia mātou tatalo. A mātou sa ili malo mo lo watunu pele o Samoa. I so se atunu o le lalolangi o whaafufonga mai ai. Awa, ua le whaapito manu ia atasi la mātou sa ili ngā malo ona o mana onga ese. O mawhatianga e o lava le oti. Ai whaftai le tua awa. Ua whape lava ona e alofa mai I le lalolangi. Ua e a mailo atali pele to atasi. Ina ia le whano se tasi. E whātua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whawavau. O le ola lava lea. Wa ia Yesu Keriso o le na fetalai o to uma e mawhatia matinga aina e venga o mai. O la ua fio e malolo ai. O le mea lea. Wa e fetalai mai ai. I au tangata I mea malava. Mātou te tatalo atu ai ina ia tātou wha atu o na whaia lava lea mo I mātou awa. O lo e sila mai le atua I le lalolangi I le whanau o tangata. Pe iai se tasi wa poto. Se wa sa ili I le atua. Amene. A fia ai e te whawhanga. Anga lala e te whainu. O a inga mama li pelepe le atua e te toi whaia whale leinga. I oe mawhata singa.
ia mawhawhina mawhtanga awa o lewa ia Keriso, o le tangata fōwia, ua mawai me tuai, ua whawhina me uma, whetalai ai le tua, e te whawhina, le whauunga. Hallelujah, ia Champion Salome. Mo le upu whauina le tua, le whaunga fōu, ia Pastor Tuloto Mataiva, ai maise, lau au auna le alifa salalau, susunga ia sau si ufanua, whamanuia ele tapua inga malu. Ma ale tamai taipule o le radio, Samoa ma le alii whaife au, le pule o le nei fo ia la leo, ane en Louis Bonifacio, ia ai maise foi Pastor Julia Amosa, o lo tapua i mai pea mo i mātou, amene. Ia ai, le ngalo ai tapua inga whaife au uma o lo whaafonga mai. Nai whaife au fo i whawhenga inga la mato e Kalesia Emanuelu, Apostolo Mika, ia ma le lau. O whawhenga inga alo mato e Kalesia whawhetai te le lava e ala le suapo Yesu. Amen. Amen, whawhetai sanga. O sa tātou whaamalosi le nei afiafi. O le ama ua mai le Filipi wha, o le ama whaitau wina ma. Pastor Tuloto. Tuloto. Le au soe, o le soe upule nei, o mea ua moni, o mea uma ua tau le leia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mama, o mea uma ua masenga o fie, ma mea uma ua longo le leia. Awhai fo o se isi ami o le lei, po se tasi mea evi ia o tou. Ia o tou manatu ia lava mea. O mea fo i wa o ina ai o tou, ma o tou talia, ma o tou whalongo i ai, ma o tou wa ai mai ai ia te au. Ia o tou whaia lava mea ona ia te o tou, ona ia te o tou leo le atua e ona le manuia. Ia, whai pasi furu e o se furu tolu. Ia. A ua au fia tele i le alii. A wa o na po nei ua toi tupu mai ailo o tou mana tunatu mai a te au. Sa o tou mana tunatu fo i ai. A ua le maua e o tou se ala. O te le whai atu ona o le matifa. A wa o ina au. Ia to file mula u loto i mea ua ia te au. Wa o i loa le matifa. Wa o i loa fo i le mau oa. O i mea u malava o te iai. Ma mea umai o ia te au. Wa o ina ai au. Ia o ma ona, ma o fia ai. Ia whaula i mai mea, ma ia onge mea. Ona le, ona, o te mawhaia mea uma lava. I le wha amalo si mai o Keriso. Ia te au. Amene. O le tātou wha amalo si. E wha upu wha pea. O mea uma. O mea uma. O le nei tusi na mawhaita wina ma tūloto. E le mawhai ona e le mawhai ona whaal ona tātou maua uma mea na o ia Paulo. O le winga o le tātou wha malosi le nei afiafi. Ona, ua o wha ngā ina upu ia o mea uma. Ona o te iloa. E a mata mai lava i lunga le a matanga o le tusi. O tusi e Paulo o mea uma. Ia. O te fia whaitawina, se whaitau i upu e tasi mai te tusi mo. Na whaitawina lea, o te mawhaia mea uma. Mea uma lava. I le wha amalo si mai o Keriso i a te au. E le i tusi le apostolo Paulo le nei tusi i se taimi o solonga le lei mea uma i a te ia. Sa ia tusia a o i tonu o le whale pui pui. O te whai mai le whai upe sifuru tasi. O te le whai atu ona o le mativa. A wa o ina au. Ia to o file e mula uloto i mea ua i a te au. O mea uma, o lo o whai mai ai Paulo. E lea o ni mea te tele, e lea o ni mea whai ngata. O mea ia o lo o tātou whaafea ngai lea aso, ma lea aso o le soifuanga. Whai mai, wa o iloa le mativa, wa o iloa foi. O ia mea uma lava, o mea ua o masani ai. I le vai aso na tea. A o wanga i atu e puela upasi. Sa ova ai se tama ita i o kolosi mai anga i le tu o le awala o lo o iai. Sa ova ai atu i ona fōlinga, pe o lo o tangi. Sa ova a fei loa i a te ia ma ofa i atu, po a mai o ia. O te tau le ila ngona lana tali mai, le musu mai. Sa o tango atu loa o mailo na lima. Ma ofa siri atu pe mawhai ona mata talo mai ia. Sa lue mailo na ulu. Ona o te talo lea mo ia. Ina ua uma, ua va aia le suinga o na fōlinga, ua fia mai, ma loi mata, ua tangi, na o iloa ina lea,
o loo okay o le alu o ia e fa au lana le mea o loo alu iai o le toa na o maua e le o se toa mai a te au o le toa mai le ali na ia fa amalo si a u e fe sosoani i le ata mai tai tātou te iro le lei lava o ke riso ko riso lo tātou ali na te sila fia o tātou vai inga uma lava o mea e tutupu i le nei o langa fa amalo si atu o te tatalo ia fa amalo si atu i se tasi o langona le fa avau le nei taimi loto vai fa amanatu atu o loo ia te tātou i so o se whainga tātou te whaafea ngai ia ke riso lo tātou ali o la tātou fa amalo si le nā ai o te tala atu a tātou leina tolu fitu ta sidima iwa tolu tolu fitu ta sidima iwa tolu ia lau salsa loto haleluya Whawhailo e atu i le leina sau no mai. Ia sofa malo ia sofa vis. Ilo e o tō paia, mo tō mamalu a tō fionga i wharitua. Alofa Paulo. Fionga i wharitua tarasanga. Haleluya. Rome ia wharitua ia uloto. Ia malo le langi mama. Amen. Koe more ufa malo si, ia wala ngon tamali. Le pai mai le fa malos ia o nei a te fia maua na o mia lava le talo o ina mai o tau fonga ia matu te langona lava le afna fana pai mai le nganga le tua ia mana o ngā māsani lava fa mole mani le fa whaanga ia sio o wati maua ma sio matu ainga ma sia ma whanau anau ma whanau ya me se foi chamado de Calesia na ainda taitasi me se foi e ngaloa se profinho ro para paia loa e foi ya fale tua ya sulu pe foi estinama tua ya vainga amen e me se lava ya na me foi fa na o fia ngai manga duenga haleluya wa yo le mana onga lea awa tamna pai mai amalos haleluya Ia le ata oi le upo le atua e nei a fiafi, aleluia. Le o mai ala le Filipe fa mai i o to oli le li e le noa o to fai atu i o to oli le li i lolo o to wang malu e tangata wa lata mai o ia fa mai la fai upo e ono au to se pole se metasi e tu ina atu le tu o to mana onga e ala le fa tonga talo mal fa tai ia tau ilu mo le atua ia le suafa mana malo Yesu Keriso e tu ina tuai le tamai a Paulo ma le ainga ma le a toa ma le whanau aleluia fale tua ia sulu tina ia leiloa tina ia ema whanau mga luenga aleluia whanau ia o onga susunga whawhengainga aleluia whaso o tauloa ma le fale tua a inga poso le tina ia leiloa aleluia i o maso tu ina atu ia ati o e tama wa e feta lai lava ia wa fiongo pa ia i o to o mai ia tia o to uma lava tinga ina maftia wa o ia tato te malo loai a vatu ta avenga ia Yesu a mai le avenga Yesu ia ta wa la na avenga e mama ia aleluia e tu ina tuai i lumo le atua le ateli le sunga ya Paulo aleluia ya ve o se ka le po tu molona ainga aleluia ia lava o el tama ya fa penao na fa manuia ya tia totono le ainga totono le kalesia aleluia le ngata fo ile le tina ya fa manuia ya tia aleluia wa e fa tu saina le tina o le vine fu tele mai tono lo fale a ve le lu fa na o pe o tama i olive vanga ia la na la ai ia le tua ya ile fa malo longa yo tua fa fine le ngata le sunga fa fenga ia fa wa le fa malo longa ya te ia le ngata le o tua fa fine i fale mai haleluia wala se me lilo sila fanga le tua wa ia feta lai ele pu lo na a ona fa lava e malo lo ai o tua fa fine ai ngata ile sunga al fa fenga ia fa wa le fa malo longa ya te ia fa malu e fe a mga luenga fa malu ia o nga suafa Yesu amen Paulo mal fa lo ile on foilo patwa patwa se fa tai le lava
mai le taele o le loto ai tele lava ia o to fionga faritua o mai ni lan fatumunga ma faunga ia tito pamianga e sanga fatu mai tolo to wala o to nganwenga fita ati lava wala va ni nganga mo le malo le tua fa tele lava mo tar o tele le tua le tele wati mo te malau le tua to fo fo le ia manu ia tele lava Paulo ia se fo tua no swa fo Yesu God bless you ia se fo ia se fo ia ele se tonu nga we fo tato bala lunga le laina sauno mai ma lo toi fua ia o to portua ia ma lo lungia toi fua manuia le ne ia piapi o to le manatu lava le malulu o to manatu le tua malo singalo a fitai mo le avanoa io manaonga masangi lava ni toina sio tua o wai o mata talo fo i mole whanau i umole manuia ngā ruenga sala i le nei wā yaso Monica a o ngā kweste ma lolo holiday i a mumurianga i taunu mai la lo i klaistete le a sa o le a nupua nei i a masio tuo fine i a ake pa mole mole i whare mai ia o se paui o te manaonga o le toina pa dai Alleluia Urungia pa feila ia tu ele tama ia ta tonu olo e fa fonga mai ia sorry Pai mai le isa ia 5:5 e o to uma o e fia inu o mai o to i le vai a toa ma o tau o e ua le aini tupe o mai ia i nā whaatau ma ai. Ia o tau o mai lava ma whaatau le waina ma le sua susu. Ai le ai se tupe e le ai fo i se tau e whaatau wai. Awa ua uma ona totongi ina le tau. I lunga lava o le sātauru na whetala ia Yesu ua maea. Ua whaile nei mo i tātou. Whetala Yesu wha atua e awe fua e le aise tau. O le tau e ola. Alleluia. O le tau na whata wina i le toto pa ia o Yesu Keriso. Lo mātou watua. Ia whape nana pa i atu le mana o lau upu. Wa uma ona e whata wina ia le tau o le mana onga o lo watali. Wa mātou langona ina lona mawhatianga i ona a au. Ai mai se fo i ona fufonga. Le suafa manu malo i skeriso e iai e se mea e whaingatai atu o e o le tali e le ai. E le ai fo i se mea e matiba ai la wafio. O e lamana e whaia le tangata na e whaia lava i au fonga i au fōlinga i au a au. Le atua, ta talo atu male a ngā whawhetai i la wafio a wā e mawhai. E mawhai ona e tali le mana o ngā o lo watali. Ai maise ai, o lo o iai ia sala, ma Monica, Alleluia, o Murianga, o tua whaafine, o ia le tua fine ia ake tonu o maota, o tangata mātutua, Alleluia. Whawhetai ano le neita mā. E tau longo e mātaala foi. Swafa manu malo iskerisa ia leo ina pupuina o ia to tonu o lona fale le atua fa amole mole. E te pa iane te pa iate te pa ifo fa amole mole o au ma fana. E pa iatu fo i le vai tau o le nei malulu wati le ina oso le tinga o tino o nai o mātua. Alofangia e laua fiolo watali ita maa ea. O le atali e ana e sa ili e sa e whapenana o le mawala watu e pei foi o lona whalitua. Sa mātou iai aso o mawai atu ia vi ia lava oe lo mātou ta mā. Wa ele malanga ale tina ia o lo whapena lava o ne tua le ta mā e whaatasi ma le whanau. Ia whawhetai tele lava le atua.
Ia whaamanuia tili ia te ia tusa maona mana onga ta maa ea. E ala li suafo Yesu. Amene. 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 Awhitai ia atonu ana maua mai. E whatalo whātu i leo i leina saunoa mai. Talofa? Whale kongonga le. Whatalo whātu i leo i leina saunoa mai. Ia whamali e atu te isi. Seki mai lava tātou leina ia ai onu sa i mai o le afoi. O lo o tolu mātou i o lo o lava matutuele tātou taimi o lo o iai. Tolu fitu te sidi mai vatonu. Toe wala au mai a ole a o. Ona toe whamanatu le tātou pokalamea tina. Whapete wala au mai o i ilau telefoni i o le amwhaiona o avea o ilalo. Ia ai o le a whaawau peona ta talo nei tina mo lo mana onga wha marulua tue le tātou a tenu ule nei a fiafina o le ai whaisi i telo le tātou laina. Ia pe a e mo mailo a vanoa i ki lano lau li tio pe tutu i lano lau TV. Ia le a lava vaenga lo e whaafonga mai ai mo miere ki lia le leo lo si ufonga whaatasi ai. Ia maua tue nei tina lo mana onga on tātou talo le lava man whaalano se atu alome. Tai sau, ia po ai lava a fai ole nai te whaafonga mai. Ia ole a o te talo mo, ia ole a fai ta ua fo ile fionga le atua. E pei lava ole a tātou te tala noa. Fai mai le salamo e toru suono. Ia o vai o ile langi lo walofa. Wa o lava ia o lo wha maoni. E pei ole atu maunga ole atua la wami o tonu. Le moana sau au wha masinonga. Ia o vai wa ola ia te oe tangata atua mamanu. Le atu wai e ma e ulava lo walofa. Ole mea lea ua wha atua tuai. Tangata i le paolo o pa au. E malilia i lātou i mea lolo o i lo fale. E te wha ainu mia fo i lātou i le vai tafe o au mea wha fia. A wā olo o ia te oele puna o le ola. O lo malama lama, mātou te ilo aile malama lama. Mo e, wala au mai. Saunoa mai? O ma wat? Saunoa mai? Talofa. Talofa. Malo lawa soi fuala le ya te o tina mana i o uso. Ia. Leilaki. Talofa leilaki. Ia, talofa. Malo lava. Aftai le lofa tu no te mawhaalangi lo maupe o tolo le malo loina. A soi fuala le whatanueta te pokalama. Amene, aftai. Anai, aftai lava ia o le mea lava e tasi nei lava vili atua ia au. Ma e tino nei lava o lo wal whaatia e whale mai. Ia whaatia fōi ia. Ia sia o whanau, malato whanau, whamale mole. Ia fōi isia whanau whaingaluanga nei tūla. Ia aere ngata e lea o nai e te mafo ia tu filau lulu mauso li ma nai e la a inga. Ia whaatia fōi ia uso matua whaafina ma whanau e te a inga si o tō lua. Ia lea ma whaalalo ma sia e kālesia i tangata i le au lotu uma pei ona e fōi i te mama tina mātutua ma a inga te tasi uma ma lato a inga. Ia i le awa ma le whaaloalo. Ia, malo. Awatuai. O le au te talo atu ma whaitau atu le fionga le ale atu ane te ua emisia. Io vae mātou te whaafetai was ti atu le ilaki ma lona a inga atua i la wafio i le nei a fiaku. Atai, aleluia. Ti uatu o e olo maua i tino ti ngā whanau a i lātou e olo o whai ngā luenga ta mā iato filau ta mā o le a inga iato filau lulu ia ma a inga o lātua whaafine. Ia ai mai se la lātou e kālesia. Ta mā whaafetai la wafionga wa e whetalai. E olo wa lofa le atu wai, olo o le langi. Wa o lava i ao lo wha maoni. Whaafetai e pei o atu maunga le atua la wami o tonu. O le moana sau au wha amasinonga. Io vai, wa ola i ate oi tangata atua mamanu. O wafionga ia le atu wai. E ma eu lava lo wa lofa. Ta mā, mātou te tatalo ma pero feta atu. Io mātou mutu nei upu ia le laki. O lona a inga atua. O laua fio. E le ai lava se tasi atua na o laua fio. Na o laua fio e mawhaia mea uma o lo feta la iai. E ma lia i la tou. I mea lo lolo i lo fale. E te whaainu ia i lātou, i le tali tonu, ma le taula i atu o lātou manao,
ma lātou te talo i lau fio ta ma pa i atu, pa i ane, pa i ifo le atu ai, ngalue atu a wafionga le atu ai, le ilaki e fea ngai o ia ma le tausinga o le ainga atua, a vatu le malosi le nei vai tau, o mātou whaalongo i le malulu le atu ai, alo fangia malu pui puia i lātou, o ai o iei tinga o le tino le atua, mātou te tatalo le atua, ia lava tā pena, lava sauni, ele ngata ya le laki ia o mato uma ile tau o sui mai le atua le anganga o le nei tina ina ia manuia si ona ainga ina ia fa malolo ina i oi mato te tali tonu le atua e ia ila fa malolo nga ia taimi le ngalo ai ya mato uma lava ai ia fo taimi le atua te tau na mato to e fo i lava ia o fionga mato to e tilo ma faitau o le upu le na faitau mai talo sanga moa o le upu le na faitau mai tu loto moa fa manuia le laki tama fa manuia la sa i linga fa le nganga le tu ai siona a inga e pele ya te ia le tu asia si atu i lo lofa i le file mu i lo wanga le le tu ai o a mea o ia le tu o a uma lava ni mana o le ita uma ia e fa atu ina i la navala au mai le ia fiafi ia manuia le a inga le tu ai i le suafa o ke riso amene ma amene laki ia fa kai le lofa maleanga le le misi lava tātou ia se uma tau o tau soani mai pe ona ia i lava mai o tino le ne lava tāwiwi ma ia whāpitai tele le alofa malanga le o nai o tōna i o tina ia tō e whila i tātou le fwoi vai aso whāpitai tele le ola malamalos so i fua ia le laki manuia tele ia pāse fua fa malo sa mo i o le na sa mai le vala au tolu fitu te sidi mai va tolu vala au mai ma te fia tele fa ita watu le fionga le atua ia ma talo mo o to ia o le la tu ia lo toma ma tal sanga haleluya ia talo mo ia ila so ma wai popo ngai tonu fale mai haleluya ia le Yeremia lusuma iva fai upusuma tasi. O unei wo lo manatu o manatu ai ati o tou o manatu le manuia ai le o le malaia lo ofeta lai mai ai le li e fo ina atu i ati o tou le unga e ai le fa moe aleluia ia o le fa moe lea o le fa moe o le o lai fa vau o le ofeta lai ai le atu mo o e mau mai o manatu ai ati o manatu le manuia o apu ngalo o mau ai o tonu o fale mai fale tangata matu tua so se fale mai ia ofeta lai le nganga o le atu mo ati ne afi o lo manatu mai le atu i ati o e mau o apu ngalo ia feta lai lava aleluia a faito te ole mai se mei lo ingoa o te faya lava e tu ina atu ai le nei afi i lato uma lava i tonu fale mai o sauniuni ta o tonga ele ngata fo ilea o lo mau i puapua le tino wa e feta lai e sukeriso e maua i mātou e puapua ngai le lalolangi e mātou loto te tele wa umana e manu malo mai le lalolangi wa umana e amaya wa umana e amaya la mavaenga ia te i mātou i loa o la mātou te talo atua ia te oe haleluia tu ina atua i lau whanau uma lava o ufa lava e malolo ai to tono fale mai haleluia so se fale mai sama wa mātou tua fo ile soifua ai mātou te vala au pe ile atua o ia e ona le malosi o ia e o le wha malolonga pa iatu pa iane la wha malolonga i sama o tina le ngata i leo o whanau haleluia o fo mai fo ia lato ngā luenga ia whaamanuia i ngā luenga i lo lato wanga lelei i sama matina aleluia le ngata fo i lea o tausi mai i lato o kukaina me ai so se mea mato te tatalo ia whaamanuia atu ia lato ngā luenga lo mato o tua aleluia o le nala mato te talo e ale lo suafa Yesu amene ma amene malo sana aleluia Ni ele tua yo te fiafa ia po se talo mo e o fa noa. Amen. Amen. Ya inisi o mafatia ya fo inisi wa ya inisi wa ambia i tutono ainga. Hallelujah. Ai fa maritala tu spa ia. Lusul male tasi fa alinga. Fa upu e fa solo atua i fa mai eso e solo e se a fo ele atua.
Loi mata uma i o lātou mata, e le ai fo i se toe oti, po o se wha noa noa, po o se awe, e le ai fo i se toe pua ngā. Wow. Awa, ua mawai atu mea na mua mua, ua whetalai mai fo i, le tie. Hallelujah. I le nofo ali i whaauta, o te whaia i a fau mea lava. Hallelujah. Na o mea fau lava. O lo sauniuni mai le atua e mai mo i tātou pe a tātou wola sauniuni i a teia. Wa whetalai mai fo ia. Et ia tusi. Awa o upu nei e moni ma wha maoni. Wa whetalai mai fo i. Wa uma o na whai. It is done. Whai mai, o aule a lefa ma le o meka, o le amatanga ma le ngataanga, o le fia inu, o te fua ina atu e ai i a te ia, le puna o le vaiola. Alleluia. Amen. Whai mai, o le manu malo, e maua e ia. E maua e ia. Alleluia, sir. E whai fo ia au. Mona atua, e whai fwoi o ia. Thank you, Lord. Mo ua tali. Alleluia. Tute ilo o tu, se lele lei o le atua. A tātou ola sa uniuni, ola sa ili ia te ia o la alolofa. Alleluia. Lea la o whetalai mai ai le atua. Pai mai o au le alofa, o au le alefa ma le o meka o le amatanga, ma le ngataanga o le ua fiainu o te. Poa ina atua ia te ia le puna o le vaiola. Le amea ia i tātou ni mea mamate. Po ni vai fo inga le lewa nga uku. Ai whai mai, o le vai o la alawa e ola. Puna mai. O la e puna mai, ia. Praise God, whai mai. E maua e ia mea uma. Lei se mea mativa ai. Me ia ke la o maua i lalongei. E maua uma i le langi. Alleluia, whai mai. E whai fo i a umona a tali ia ia. E whai foi o ia. E whai foi o ia mo ua tali. Amen. O kākou, o whanau a le atua. E sele le leo le atua. Nā te le tu la fo ina lava i tātou. A e whaafonga mai po e mawhatia. Mati ngā ina, hallelujah. Ini mawhatianga olo o iai. I lunga o moenga ia po tutonu a ai o popoanga tia. Resuafa manu malo i eskeriso. Se toi whamanatu atua i ate oe nei mea mata ngō fie o whetalai ai le atua. Mo i tātou. Alleluia. Nei o tātou wola sauniuni. So se taimi. Pe malolosi, pe vai, pe mamai, pe ti ngā ina. E iai lau wha moe moe. E iai fo i lau wha moe moe. O lo tātou wha moe moe. O le wha moe moe ola. E le uma le oti lau wha moe moe. O le wha moe moe e ola pea. Alleluia. Ia vi ia lava le atu tama le alo ma le nganga pa ia. Amen. E ala le suafa Yesu. Amen. Mano sanga whawhitai. Ia, tolu fitu sili mai vatolu o wane ingalo. Whawhitai lava mo e olo whaponga mai. O le au whaite wina le fionga le atu. Ia mawhai fo isi tesi e tātou te talo. Salamo se lauru es futasi tātou te ilua uma. Whaasanga e o matai maunga e o mai ai lo fiso soani. O lo fiso soani mai ai ova lea. O le na whaia le langi ma le lalo langi. E le tu ina mai e ia ia mapewa lo ubai. O lo leo e le tu le moe lava. Ia, whauta. O le leo ia Israelu. E le tu le moe ia. E le moe lava. O Iova o lo leo ia. O Iova o lo paolo lea i lo uitu tau matau. E le taia oe le lai le po. Ia po le maasina i le po. Le lai le au po le maasina i le po. E leo Iova ia te oi mea leanga uma lava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo Iova i lo urufafo ma lo urufale. E a mata mai nei lava. Ai o le whaavavau. O le leo. A ia. Vi ia le atua. O le a au tatalo. O le au tatalo mo e uma lava. Whaau popula i titi atu lava le tatalo a tūloto. Mo e uma i whalmai. Ma hota ngase mātātou lua. E tele, taimi nei o le vai, taimi vevesa o le malulu. I o vaelo mātou ta mā, ke riso lo mātou wali i whaola. Whaafetai ta mā, i au fionga e mawhai o na mātou tau tatala ai.
ia pe mātou te pepese atu ai fo'i i lau fio. Whaasanga atu o mātou mata, ua mātou i loa le tele ma le whaingatā le atua o le le lava, o le lava o mātou fō mai, o le lava o mea o tamaita i fō mai. Ai mātou te iloa, o lo utele tangata, o lo whaatali mo ta o tonga o mea whaapena. Mātou te tatalo tama, mātou te tatalo, ia lau fisosoani le atua, whaangao yo ina le wilio, o lo o mawhai ai, ona whaangao yo latou ngā luenga. Ina ia avatu nisi tangata whai ngā luenga, o nisi tangata, o nisi ali i fō mai, ma nisi tamaita i fō mai, ia ai mai se lava tama na ia mātou whanau la iti le atu wae. Mātou te tatalo i lau fio, avatu le wha moe moe, avatu le loto te tele ia i lātou, o loo whea ngai ma le tausinga, a whai o tele le mamafa o le ngā luenga, avatu le ono sa i tamapa, i atu pa i ane pa i ifo i ate i lātou, o e uma o lo oasia si atu i whale mai, le atu wae mātou te tatalo ia avea i lātou ma whaaloto te tele ia i lātou o lo i totonu fō mai. Ai mai se chaplain, ai mai se o lo oasia si atu au tatalo uma, mea na whaia e isi o uso nei o lo i le atu i aso uma vai. O lo whaia lava ngā luenga o le asia si atu tamā, a lo whangia malupuia i lātou. Mātou te tatalo ia lava lātou staff, enough nurses, ia ngāo i oile, le wilio, o tupe ma mea olo iai ina ia whaatupe ina nei mea a wale atua le manuia o mātou a inga le atua ai wha manuia ie olo o whea ngai e moni o sifi a tonu o sifi isi iao ma le pō le atua ia iai la ua fio ta talo mo a inga olo o whea ngai ma nai a inga i maota ngase ia watu le loto te tele watu le mālosi wha mālosi ia i la atou ia si atu le atua wha whetai mo lātou ta talo tu watua mātou ta talo i au ta wha o lātou tatalo, ina ia manuia lea tuai, na i o lātou ainga, o le tatalo lea mo le nei taimita mā, whaafetai ma whaafetai, o na o ke riso lo mātou wali i amene. Praise the Lord. Ia, so se mea, i bako ia. Oi, oa. Amen. Aleluia, ia, sua whamanu malo e siti a tuai ia, tamaiti a onga, ele ngasta fo i leo whai a onga, aleluia. Ia, tu ina atu i lau fio, wa e feta lai lava whauta, o te fua i atu o tole pule soli ai nata ma a karava ma le malo si uma, o le fili, elea i lava se mea ele anga ai o tau, ai peitai aua tau te oli i le nei mea, ina ua usita i anganga i atu o tau, a ia o tau oli, ua tu sia o tau ingoa, o toi ngoa i le langi vi ia le atua o lo ofeta lai le nganga o le atua i atu o tau o tamaiti a onga le ngata fo i leo o whai a onga i lea o ina o whanau e le whai ngō fie lea o ina o whanau ai whaftai le atua e tu le poto ma le ata mai i whai a onga lea o ina o whanau. Aleluia, ia fua i fo i le poto ma le ata mai i tamaiti i to tonua o onga le ngata fo i leo o nisi o lo whapena o na su e ina o lato tu spasi le nei tausanga ia wha amanuia ia lato o onga ia maua lato ia maua fo i o lato wha amalianga le whai unga le nei tausanga lo mātou tama ia tu ina atu ai fo ia ali i leo ina nei atunu e tele me o mātou whālongo ai ia ai whawhitai le lato matanga luenga i le puipuia fo i o tangata i tele o mea o whālongo ai le ngata i lea to tonu a inga ia whaamanuia ia tō ngā luenga, aleluia ia whaamanuia fo i loia wa o loia fo i ai fo i le lato pito la au i le sainiina o pepa whaamanuia ia lato ngā luenga whaamanuia i le au ofisa i lato uma le ngata i lea o whale whai ngā luenga ia whaamanuia ia lato ngā luenga le nei posta i mi foi toe a enga ia toe uma ngā luenga fo i le ainga whailoa i male tina male whanau ia ole vi inga i fo i ati oi tamai lo suafa Yesu amene ma amene taitu loto tolu fitu te silima i vatolu ia e ole ata talo atu pea aleluia wala au mai foi mai ia o tō vivi i atu ia Iova awa e le lei o ia awa e whaababau lava lona lofa. O te iloa so se tu ai ngā mawhatianga lava so se tu ai ngā manaonga fo i olo o tupua ai le neia fiafia. Hallelujah. Ma whauwhaunga le tino le loto ma le anganga i totono a inga, totono o ngā luenga, ma totono o malo. Hallelujah. Whai mai.
ia o tau vivi i atu ia Iova, a wā e lelei o ia, a wā e wha apapau lava lo na alofa. E mana o mia u malava e so o se tu ai ngā luenga, so o se tu ai ngā mawhatianga, so o se tu ai ngā mana onga. Le alofa o le atua. A o le o te talai le fionga pa ia le atua, e wha apapau wa le alofa o le atua. Amene, whai mai. Wai wha apapau lava lo na alofa, vivi i atu ia o tau i le atua. A wā ia, a wai wha apapau lava lo na alofa. Wha aluanga wha asau. Amene, ioi. Whai mai, vivi i atu ia o tau i le li. Awa e wha apapau lava lo na alofa. O le whai awa venga te tele. Amene. Po ai lava tātou te o iai. Au noa ma le alofa la vea i o le atua. Amen. E le tutu poeni wa venga. O li imatamai ta i fo mai o whai a onga. O ave va lele. Aleluia. O malanga inga i lunga le ea samila o le ele ma le vau. Aleluia. O le mala malama ma le poto se e sato wa vai atu. I lunga le ea e feo wa i va lele. Mea fua. Amene. O le poto lea ma le ata mai. Le e whatautala i lea fionga pa ia le atua. Amene. Mai o le whaia wa venga te tele. Na o ia lava. Awa e whaapapau lava lona alofa. E alana mawhaia e le atua nei mea uma. Onga, o le atua e alofa fua ma alofa muti muti vale. A le tala tuspaia e whaapapau lava lona alofa. Aleluia. E ei taimi tātou te fesuisui ai. Ai le suia ai le alofa o le atua. E whaatantali fo le atua se o tātou toi fo i mai. O lo atua manoa le atua ia i tātou. Fai mai. O le na whaia le langi i le poto awa e whaapapau lava lona alofa. O mea mai e whai. E whai loa mai a te oe ia te au ia i tātou uma. Ona o lea, ona o le whaapapau. Amene. O le alofa o le atua. Lo mātou ta māpa i ai. Suafa manu malo Jesu Kiriso. E mātou te whaalata lata ai ma le loto whaamaua lalo i o luma e o fo ia i mātou o lo o mātou te talo. I o mātou mānatu natu i lo mātou valawina. I o mātou mānatu natu le tā uola upu e valawina ai mātou. I no mātou tu tūwhatasi mo tangata. I o lato mana onga ese. O e mātutua se o atu se o pito i titi. O e o whato a whananau mai se itu lo. Se e o atu lava i tua a sina. Vi ia o e lo mātou watua. Lo mātou tamā a wawa fionga poi. E ui lava ina mātutua ai fua mai pia lava. I o e mātou te talo ina foi ma whawhetai ala latou tāpua inga malu. A o mātou alo whaiva i le aso, ma le apō, o le foi tae au, ma le tae au. E uina mātou le langona o latou si fonga i lungo le ala leo. Ai to tele i latou e tā ua mai te tono maota ngase. O lo whaalongo mai a tātou te talo. Ai le mawhai ona telefoni mai. Ia leli i e angalele i atu i rest homes. Lo mātou watua wha mole. Angalele i fo ia li i matamai ta i fo mai. O lo o whaia le whaiva o le whautua, o lo o whaia le whaiva o le tausinga. O mai tu tonu o maota ngase. A wa o e ona le pota o mane ata mai. Na e fo wai ia te i lātou. Ia lo mātou tamā, ia le ngatu fo i lea. O ia nai tamā mani tina fo i o lo feo wai tu tonu o a inga. Lātou te whesoa soani i tangata mātutua. Aleluia. Ia e alofa ia te i lātou. I rest homes. Amene. Ia e mai se fo i lātou ia lo ngā lulue lava i le malo i tutono a inga taitasi. Ia o atu iai. Ia kawaina fo i o lātou tino. Mai ea ese o a inga e urufafo ma urufale atu iai. Ina ia awane i maua i lātou ni popua ngā. Poniti ngā pepisia ni wha mai ese. Ai au fi tai e lau a fiolo mātou atua. I o a ao mā whana. Ia maua fo i e lātou le nganga e wha maoni ai ma oli mā lolofa. I le whainga o lea fo i ngā luenga tā ua. Jesu ke riso lo mātou wa li ima lo mātou whaola. Wha awhetai tele lava.
whaafitai lo wanga le lei, whaafitai lo walofa i le au ave valele. Yeah. Ia o vaa fo i lunga le sami, o loo whioa i ai lo mātou butua. E ta talo ina ia ave ese ina le lolo wā i lunga le ea, ma le lolo wā fo i lunga le sami. A ia whaataunu ina whai ngā malanga o malava i lo walofa, wha mole mole ta mā. Wa o e malu ai. Amen. E malu ai fo launga, i lea mea ma lea mea. Ia Iova lo mātou butua. Ia vi ia lava mawha anene e ina lo suafa. Mai to tonu o mātou wanganga mātou te whaafitai atu ai. Ona o Yesu. Amene. Amene. Malo sanga malo tuloto. Ia ole a o whaia se tatalo. Tatalo mo ma... Talo mo ainga uma lava ma le whenga iai ma. Whenga iai ma le tau, te tau tala lava tulo sa mo ile marulu ia lava tā pena. O ai o popole, o ai o talo whai, o ai o popole. Ia i teimi ma waile popole ia tina po ta mā o ngā luenga ma mea o sa iri o a uma a wale a inga. A le whai mai paulo, ile tusile na mawhai tau ina maturo tu mai, a wane i popole o tau se mea i tasi. Ia whaailoa atu o tau mana o i mea uma lava i le atua i le tatalo, ma le whaatonga, atua ma le whaafitai lea, o mātou whaaleo atu. Tātou tatalo whaatasi ma oe. O le manuia fo i mai le atua, o loo siri lava i mea uma e manatu i ai. E leo ina ai o tau noto. A toa ma o tau mawhau ia ke riso Yesu le file mu le file mu e maua pe a tatalo po le alava le la ititi o upo le tatalo punou o le ale le foi upo le tusipa ia e mawhai ona e whaitauina wa e taurotoina i ona tatalo le na ai tātou tatalo ta mai mātou te o atu i lau fio wa mātou i loa le tau o mai le atu ai wa mātou i loa fo i o mātou a inga matapenanga ia e maise le atunu u atua le atu ai ai maise lava e le o lava tā pena ina olo e le o iai ngā ruenga me wha pena e tua iai le o lava le se le o lava tangata whai ngā ruenga mātou tita talo atu ta mā pa i atu wasi si atu pa i ane vatu le to mai vatu le to whā ia i lātou le nei taimi e le na o lātou olo o iai ia pele a inga ia pele whanau ia pele le malupuipuia o a lava nisi mea i le tatauna ai wha mua lava le soifua manuia tangata mātutua o nai whanau o pepe ina ta ua nei e le mātou team ta mātou tita talo atu vatu iai le anganga aua le popole whaafile muina a tatala le fionga aua fionga ta mā ia iloa whaitau ia iloa whaitau ma ia whaitau atu le atu ai ia matatalo atu ai mātou te tatalo i utua oi boi lava o vai atu o iai se a inga o loo fia maua se fesoasoani mātou te tatalo ia whaapea foi o na asia si atu whaailoa atu o la foi e fia feiloa i atu ta mā aua ne o mātou safa aua mātou te safa pe mau te polonga whaalilo ia tau atu i tangata tau ile ekalesia tau se tio le ekalesia ia tatalo o ai uma la te iloa o lo iai fono tatalo ta mafa au o atu iai e le nei tatalo e mata muri tangata e le fia whaailoa ina o lato manao ai mātou te tatalo ta maa si atu i lo walofa malowanga leile atu ai ia lava a lato benefiti ia lava ia to tongi o lo maua a wale te pena ina ile malulu o mai ia ai mai se lava nai whanau ia po tangata mātutu a whai awale mā ai tu ilunga a nueva aile weekend income toi tu i le whai toa pe maua aile fisosoani o lo fia maua ta mā ta talo mo latou ta talo ia fiafi po ta talo ia latou potu le atua ia iloa ia latou iloa uma ele a inga o tatou uma lava ia ile mele nei tatou ta talo uma wha alongo o pai fo i whanau o lo o tatalo fo i latou le atua wha pena o na wha ataitai e polonga wha atasi ma fau e ngā lulu e wha atasi o latou ma fau e iloa mai e whanau i talo whae la fo e punou mama ai fo i ole o ni mea tatou ta mātou ti tatalo le atua iai le alofa le atua e mātou ti tatalo a wane ingalo le alofa ia i latou le alofa siri o la wafio le atu ai e alofa e te anga malu
o fua o le anganga pa ia o le alofa, o le love, o le alofa, o le tioi, o le oli, o le peace, o le file mu, patience o le ono sai tama, patience o le goodness, ia o le loto alofa, goodness, faithfulness o le whaamaoni, ia ma le gentleness o le angamalu, ia o nā fua uma le atua e mātou te tatalo, mātou te fia maua uma lava le atua e, ina ia mawhai o na mātou au auna i laua fio, ma mātou au auna le tasi i le tasi, ia mātou whanau ta mā, o le mātou tatalo lea mātou te tu atu i laua fio le nei taimi, wha amanuia le atua e asia si atu, mātou te tatalo ma mātou puno nou le atua, mātou te tali tonu e te tali, i le tangata, le tina, i le tamā, po le whanau, o lo puno ma le wha maoni, i te talo ili suafa o ke viso. Amen ma amen. Praise the Lord. Tama. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Malo tu loto. Ia. Hallelujah. Hallelujah. Yo le au mese upu mai le fionga le tua. Amen. Ile Isaia yon sumatasi wa yo lunga le nganga le li ile tua awa ufa wina we le li etala ile tala le ye utinga ina wa ya awina maya we fusi e loto momo tala isa tonga tafanga male matua tala ina we wo fusi avi ile tua o sfia talo mo maftanga sama maftanga tina au tala vo youth hallelujah hallelujah le so fa fonga ila na upu hallelujah tuna toi maftanga tama ya ile file mu o la wa fio ya te la to haleluya tala no ile mamalu o le atua le ngata fo ile ta talo le si ainga ile si ainga fa pena fo ile maftanga tina ya tu fatasi haleluya ya tala no ile alofa maleanga le leo le atua haleluya tunatu fo au tala vo ya tele ni nganga ile limo fo ya tu ile atua yo tala ilo na fila ngalo wa olona fila ngalo le ya uto watu e fainu umalama matala ya tu le suafa Yesu Kristo o Paulo le suafa tato te watu wa ile ola fa va ngalo to tala vo e so te ta watu wa ile le paia male mamalu le atua le ngata fo ile au faili fa taila so ngaluenga ile fa pena ile ta ino vi ingo le atua wa le mena lo fila ngalo ile atua fa mai le na fionga o le langi o lo no fali le o le lalo langi o le metu wa yo ba ile o fese fale to te faya moa o fese me o te malolo ai au nei tanga to te va ai o le fa mo lalo ma le lotinga o lenga tese la upu haleluya ya fa manuia ya tonga luenga fa manuia ya onga sa ila to faya onga le o ina o fa nau haleluya fa manuia fo ye o lo tu I fa to fa taila o tonga luenga to te fa ta lo fa tangata esele mana ya tala tu ai ata mai tala te fa e tate toi fo ifua tu matalu vi ia le tua haleluya le upo le tua fa maoni pa ya tu pa yane lo wanga pa ia ya ila to haleluya estalo fo moe o lo talo mai mo macho sia macho e kalesia o lo no fo talo mai fa manuia fo ile sunga fa fenga nga mal fa tu ele ngata ile no fo atofia sia macho e kalesia fa manuia tu fo ya anti mafa mai lato umolo talo mai mo macho haleluya fa manuia tu fo ile sunga ya sausi ufanua seu mo por kalame ne ya fa manuia el falitua fa manuia el no fo alo haleluya fa manuia fo ya utina lo mato mafuta ne ya chuma pele fa unga mana ya te la o so stai metata no ile upo le tua ya alu male mana la upu ile suafa Yesu amen taitu loto malo lava Samoa ia o lo tele lava taimi o lo tutoi yo se talo le o ya hallelujah sang praise the Lord amen praise God o tutoi fa manatu atu le me sili le finangalo le atua amen olona vi amen I was thinking amen hallelujah awa atato vivi atu na paula vale le me afio ese mai ile atua lona no fali amen ai afio mai mama futa fa tasima itatu amen ilona vi inga mai vivi atu ya auto ya yoba ma fa manu atu ilona suaf pa ia awa elele yo vai fa ba lava lona alofa amen e o atu lava lona fa maoni ile atu pulanga e atu pulanga lava le alofa le atu ia itatu amen po ame uma lava ele mana ole atu ni atatu tupi amen o mea uma wa uma na sam niele atu mo itatu hallelujah praise God
Amen. Wa umana whaia uma mea uma ona fio a e leo le atua i le langi. Hallelujah. Pai mai o loo whaatari mai mo lona vi inga. Hallelujah. Waila se e toi sili. Awa a tātou wala watu e fio ese mai le atua lona no whali. Ima fio ifo le mea tātou te iai. Hallelujah. Praise God. Wa ole langi ma le lalo langi ma mea uma o iai. Wa whaia uma e le atua. Nei mea uma lava. Mo oe maa uma i tātou uma. Ole mea le a e whaafonga mai. E se la le mana i el nia fia a e te lei. A whapenana e ta oto atu i outou whanga. Mana i alo pese e le lei mea uma wa ia Yesu. A whasasi mai a o te file mu. So se ngā lue ngā pulelo umatai. O te loto atu fili mai sasa e sisifo tonga po matua. Waia sila fia pole pea itu. Pule mai lo matai o te whaia pea. Olo fina ngalo olo loto lea. Ia whatalo whaatu ni tātou lau nunga le laina sauno mai. Talo wha. Ia, malo so i foi. Ia le atua. Sauno mai le mat whaalongolongo atu. Ia, o Sam nei lungo o telefone. Ai, Sam, whatever for ia. Ia, malo so i foi. To i foi tua. Ia, ua vili atu ia, mana misi talo mo le tamai ia pauli ma le lofo ialu. Ia, mana mia foi se talo mo pisila. E pilfa malo longa le tua. Ia, mana mia foi se talo ia tu le epa, pa malo longa iona mata. E masi foi le fale tua ia me loma. Ia, e masi foi nisi o wo fa longo mai tunga le leikto. Ia, tamai ia matua ia Peter Rocky. Ia, mana mia foi se talo mo le leikta ma ia watu ua foi na o ia. Ia male fa na ia mana misi talo mo ia fa malo longa le tua tino. Ia lo fa fe ngai pe o ia fe au manga luenga. Ia, mana mia foi se talo tu pulanga ma to ai tono o tauma o tala o leanga i lungo a wala televale. Ia, mana mia se talo le ia fia. Hallelujah. Le uma le sa. O le sa. Malo Sam, o Sam. Ia. Ia. Sam o la auli o lo walo o la auli. Le ai. No. O le anga la. Sam. O le akali o lungia. O lungia le saunoa. Le ai. Le o Sam. O le sane lo lungia. San. Oh, ia le anga. Ia. Pisila, tuila epa, me loma. Peter Ra, Peter Rocky. Rocky, ia tulo. Ia ma Sam. Ia ma tu pulanga o tato vai e vai tau. To se meu, kengi meu. O maluanga mangi meu fare anga. Tu pale apala i una viesi tal mo lo falo love. Ia malo. Hallelujah. O ule ka kana malo Sam. Ia. Fai mai le fionga le atua o Yehova o lo malama ia malo ula tanga. O ai ese o te fefe ai. O Yehova le malo si o lo ula. O te matau e ia te ai. Na si taua mai ai, na si taua mai ia te au tangata mi o leanga. Ina ia ailo tino. O e sawa mai e i ta mai ia te au. O na tau suai leo i la teu ma la teu pa fa alongo la i tari fai mai. E ui lava ina tola wapi se tu tau ai tau ma asanga. E le fefe ai lo loto. E le fefe e ui ina si itia se tau ai te au. O te loto tele lava i lea mea. E tasi le mea o te ole atu ai. Ia Iova o le mea lava lea o te sa ili atu i ai. Ia o nofo i le fale o Iova ia so uma o lo uola. Ina ia o ilo atu ai le matanga o fio Iova. Ma o sa ili lo na malama lama. Iova o au no mātou ta mā o lo wata li i lea o lo mātou tala noa. Whaafetai ta mā. E umila na lisi au le lisi wa e sila fia uma lava ta mā. Whaaleonga mai o pisila tuila epa me loma. Peter, Sam, ia matupulanga uma lea tua. Ta mā. Ta itasi i lātou, ta uatu o lātou ingo lea tua. Whaafetai e mamafa ilona loto nei mea.
e mamafa i lona loto wa fo ina te sila fia na te iloa e ia ile atua e avatu uma ia o matou manao tama le o lo fia maua le fa malolonga anga le lei faatino tamai le matou o le atu le ia fia o la fionga lava matou te tu iai o te talo o uma na fai sem le o matou fa popo atu iai le atua ia ai mai se nisi o te talo fo i mosi ona ainga mai ena ta mai tama matou te talo o le matou fa atu e tupu le matou fitala no a i le atua e tupu le matou o atu le ala lava le tasi pa iatu pa iane au no fo mai tu loto ma sanga ma le amene tama ia e alo fangia le atua mea uma o ia isi a inga o Sam le atua mātou te tatalo ia mautu le atuai ia mautu le fionga le atua i to tonu ni a inga le atuai mātou te langona atu mātou te ite atu le atuai e te alofa e te anga le lei le atuai ia e alofa ngia le atua lo na vala au mai ma le tau mai o siona a inga uma ia te oe le atua o la wofio ia le wha malo longa o wofio ia le manuia o le taimi nei o taimi wa e se fo i timunga e maua le nei vai tau le atuai timu atu lo walofa i lunga o lo na ainga timu atu i ainga i au tafa o ia ai se a wa o le fale o le whaatua tua e manuia ai e o yo lato au tafa le atuai lona nau ma le vala au mai tupulanga ua whaale tonu i lunga o ala le atuai mātou te tatalo wha amangalo i mātou tin mātua pe awha ia le o whaia o mātou ti ute le atuai o ai lava le atua wa tu ufau whanau le atuai mātou te tatalo i le matau i la wafio ia toi wha ola i to tonu o mātou a inga le atua o le matau ia Iova o le amatanga leo le poto whaafetai mo leo whaafetai mo probation officers whaafetai mo social workers whaafetai mo e uma lo ngā lulue matau mawhai nei tamaiti a vatu iai le upu o le ola a vatu iai tima inga le atua o ni upu e whaalongo iai ai mātou te tatalo ne i vai nai o latou a inga o le fefefe i mātua tama mātou te tatalo ia toi whaafeso o tai le tamaititi mo lontina ia ifo ma ia wha mole i lona tamama lona tina e mau mai ai lona wha manuianga ma lona manuia le atua e to e mau ai le ala sao le atua e whaafetai a se ma se ngā luenga o ia te ia po lona tiute o loo ia i le atua o le mātou anganga lea le atua ia ola ma ia sao mai a mātou whanau le fili o lata o nā fio mai le ali o le fili la le lava e tau mawhai ina ia toso atu whanau le atua i le suwafa o ke riso mātou te tau tatala ma mātou whaapea atua i ave ese o lima ma whanau ave ese o loo iai le afionga le atua i o lātou lunga o loo tatalo le tama o loo tatalo le tina o loo tatalo le ekalesia o loo tatalo le radio Samoa mo i lātou tama lo fangia whamanuia ia Sam whawhetai le loto tama i le suwafa o ke riso o mātou o le atua i tama amene ma amene Faya Sam ia mamuri le nganga whawhetai o tau fionga i wharetua Hallelujah ia whawhetai mo le ia fiafi ia alofo le tua pui o tau pe a mai a fuenga luenga le ia fiafi ka o tau toto le tamai mamoe ia pui leo ia pui le wha malo longa le tua ia te o tau wha folo o tau soifua ia wao tau tofi matiute wala awina ai o tau le tua ia whaftai mo lo wavanoa ia manuia tele le ia fiafi suafo Yesu a tai lava manuia tele Sam Hallelujah Paso i fua. Ia vi ia lava le atua. Amene. Ia foi mai ia langa o ele langie. O talofa. Talofa tu ba se tolu. Hello, Miss Amaile. Tai wo mo mi leva no sa so atau no mai sa tu di me tato ma kanga. Ia sa tu ia sa. Ia pakai mo tal sang mo dia na va yaso. Ai atu le ngate fo yo tina se o pana na yo ai. Ia mai se se o khali sia to umala mo tunga tuina. Ia ai o mana unga masani ya fa va ve atu ni tula e o umala tai. Ia o mana unga masani ya o se utamatu ina la vele fangaloina. Malu mal no fualo mai se la versia o khale sia to umala nei tamam tina matua io nei ano mo fana ia ai mai se la vai la tu fa to tulia mai tu ngal nei o lang ia mai se fu fale pai nei tanga matua fana ia mai se fu yo au tina sia fana mana yo ai nga umala
Ia le atua o whanongongo ki tu le talo lo talo si ai whanau. O mateo mai nei le o le o tātau nuu mai. Ai mateo mai mai se o tamai a te au mamu. Wa mea ne tamaiti a o ngai whaile au wala le o pula tō tōni. O whaia i loi ai tamaiti tēna whaile mea. A le a o ngā whamai wata tauna o le whale waliwa a le a patua. Ai whaketai mo le mana tua whanau. Tālanga i ai le ali. Ia e le whangaloina rawa se uso. Tina ia whipulea ia ngela satu inatu tātou maputanga. Ia wa mia le atua ai atu le atu nai ia ia le atua au ai le ia statu lo ia le unga la vale o tatu uma wa tatu te talo a tatu ai le ese a fuanga tanga tai mo fuanga le atua ia tau nei alu fungi le atua ia sion ai nga foi yo na uso na un tuangale o kiana pana ia wa umali fuisio na ainga e mana tua tu tatu mafutanga talo na vai aso mua na tu esa uninga foi lungo funga ele ia mase se au fana uro fianga se au mangalu enga leipo ki ole vala au atu le ele apa mal falo alo fafutai mole talia mai ole vala au Sanga oile. Vi ia lava le atua. Amen. Ia te oele tina tau longo longo. O le tina mataala. Yes. Amen. Pafitai lava e langona ai o mātou loto. Lo ana i le atua lo to alofa. Tau longo longo. Aleluia. Ua, ewi whala ina ua langona le leo rama. Yoe. Ile nei fo ia fiafi. Malosi. Ai, wa tātou iloa. O le unga lava lea o i tātou uma. E ai le aso e wala audia taito atasi ai i tātou. Ai, e whaafitai, e a bea fo ele ma whaamanatu. Ina ia maua mai i tātou e lea tua. O loo whaapea o na whai. A e tina au leleia mi o lelei. Hallelujah. Praise God. Pai mai lale isa i e whaiva whai pasuma tolu. Ia alanga oe. Le langie. Ia oli oe. Le lalolangi. Ia leo tutele oe. Leo tutele o tau maunga. Ma ia ala langa fia. Awa. Wa wha ama whana ina. Hallelujah. O le vaitau. O lau mana onga, o le vaitau e mana o mia ai le wha whananga. Amen. Ua wha whanaina e Yehova lona nuu. O le mea lea tātou te vava ai. O le matau tia e le wha whanaina e se tangata. Hallelujah. Ai o le whai mai, ua wha whanaina e Yehova lona nuu. Whai mai ua ia lofa fo i ona tangata. Aleluia, e te ilo o le tā ua i ma oi. Ona o o le tina tau longo wha mai, ua ia lofa fo i ona tangata, ua ia fia i ai. Whai mai, ua ngalo e ai le whawhine lana tama na susu i lona susu. Na te lea lofa ea i lana tama alona manava. Ai lava e ngalo ia te ilatou. Ai le ngalo lava oe. Amene. Ia te au o feta laima i aile atua. Amene. Whai mai o lau a fio. O lo o e manatu mai i lau tangata na whai. Mātou te ole ai ma le wha maulalo. O lau sila whanga lofa. Mātou te malu ai. E malu ai le sisunga le whawhea ngainga, le whamalo longa, whai pēa la o fio, tu ina mai le tina, tau longo. Ina ia whapena le, tu ana maua pēa e le tamā whawhea ngainga, i oe ia whamalua le soifua lau le lei, le fia le oli. E uia ina mātutua ai fua mai pēa lava. Aleluia. Oli ngā leo mātou loto le atua. O ama whatianga umalava ua tā ua mai e le tina.
Mātou te tutu whaatasi ai o luma. Aleluia. I oe a wa mātou langona ina wa langona fo I rama le tangi a la sela ona o siana whanau. I oe ia ai whaafitai le atua. Whaafitai e te le tu la fo ina lava I la tau oe o mātou oti. I oe e te anga le lei o a fuafuanga uma mo ata e ao ma le lumanai o fuafuanga o lo fia whaia. Ia whaalau tele ati ei a awa lofa. A ao lo tamau a inga. A ao au wha whananga le atua. E avea fo ia wala au le atua ma mea mātou te ola sauniuni ai fo I mātou. Tātou uma o lo whaafonga mai. O wa tātou te leilo le aso ma le tuaso. E a fio mai ai le li. Ma bala awina I tātou. A wa ele o so tātou nu umoni le nei. Wa umana saunia le no fuanga. Mo oe maa uma I tātou uma. Aleluia. Ai, ia whaapea o na maua mai I tātou. O lo whaapea o na whai. Ia lo mātou watua pa I ai. Le taulongolongo mai o le nofa alo o le tinale nei. Ia anga le leila o fio. Mea umoro lato iai. No fuanga o whanwhenga aluenga. O ai o ngā lulu e pēle nei taim. Aleluia. O ai fo isa miatu mo whi au mga aluenga I le aso o lumanai. Le atua anga le leila o fio. Tama oe o iatu nu mamau. O I lato o lo le ngaluenga pa ia ala o fio. La vea ie o e lo mātou o tua. Ia aluma le mana le tala lato te tō laulawina. Ia tō sina mai tangata e tō sina atu ia te oe maro. I o e lo mātou tama. E ta talo ina ia wha fualoa lona soi fua. Ina ia abea I peo ia matina e wha penana fau-fautua. Wa le ngata I lona ai, ngai o ia fautua mo so se tasi le atua. Amen e lo mātou watua, o lo o iai fo inisi, nei te iwa o le mawhai ona tā ua le atua. Ai o lo o e sila fia I lato uma, na ia tā ua mai ona mana onga. Li ia o Iehova, ia wha manuma wha ne ina lo suwafa. Le atua wha amole mole lava, o la mātou wala au le atama. Pa fia ilo na loto. Pa malama ilo na mafau. Pa tupu tele ina. Le atua le ola fau to tonu ia te ia. Peia o au fionga. E ui aina matutua. Ai fua mai pe lava. Amen. E ala ilo usuafa Yesu. Amen. Amen. Nina. Whaafitai tele lawa mo le talia mai o le wala awan. Glory to God. Ai arofangia le atua. Amen. Whaafua lua le soisoi fua. Ia wala wala sianga iai ma nei mafutanga te yon suru whai atu iai lea vai aso ma lea vai aso ai o te alo whatele mo o tau ia manuia lava na luenga o le weekend a pia fo isau o tu mai Amen. Kai lava tanina. Ia soifua ia o ele uso. Ia pa soifua. Aleluia. Ia, foi esse kakalo. Aleluia. Ia. Ia talo mo I la solo o atu tala I fina ngalo le tua haleluia. O fesala ia tu foi o ia te la tu. O atu ia o to I le lalangi uma I nasala ia tua I le tala lei I tangata o malava. Aleluia. Ia le suafa manu malo Yesu Keriso e tu ina tua I lana whanau o lo tala ia lo na fina ngalo I tu e whale nei kerope. Aleluia tu ina atua I fo I pasta lui ia mai le au whainga luenga atua ia maisi o lo tala ia lo na fina ngalo maisi e kale sia ia whapena na alo male mana lana upu o ia fesalai lava e manuia le me awina ati e lana upu e leto e fua mai ai manuia le me awina ati e lana upu wha manuia ia I la tau ona ole nau atu I le atua wa ia fesalai lava aleluia whalau tele o tau whale ia wa ia fesalai o fesalai lava Yesu Keriso o nei o le ala upu moli ma le ola e le alwa tu lava se tasi le tama
pe a le ui mai a te a ue tu ina atu ai lana whanau aleluia iai fo inisi anga le lei a te i lātou whaamanuia atu i a te i lātou whaamanuia i no foanga o lo au mawai aleluia ia whaamanuia fo i a Israel wa i whetalai a mātou whaamanuia te whaamanuia ia i mātou whaamanuia i pā Yerusalema whaamanuia i lātou o lo tutu e leo leo ina pā Yerusalema aleluia whaamanuia i leo ulfafo ma leo ulfale i atu ina atu ai foi i ale fale tua i a ane i a whaamanuia i a te ale whaamuli ale ngata i lele whanau whaamanuia i pisinisi whaamanuia i le ekalesia whaamanuia i lātou o lo tutu mo le ngā luenga whaamanuia foi ekalesia i mātou uma mātou ekalesia ia iai lo walofa ma lo wanga le lei i a te i lātou whaamanuia i lātou o lo tutu i pule la i le launga ina o lo upu i alu ma le mana lo whina ngalo e ale le suafa Yesu. Amen. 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 Malo tuloto. Malo sanga. Yeah. Glory to God. O te taritonu e le taitaina umani te talo na mātou whaia. Ai mātou te tatalo. E le tātou request le saulungo le tātou porkalame. Yeah. So fionga whalitua, malungo le tātou YouTube channel. Mai Kia and Mika. Kia and Mika. Yeah. Marole se fua whalitua, mole. Mana tua siona anko ia Michael Jones. Whamalo loe le tua mo ia malona ainga. Ma le whanau, ia, le atali ia kalo, le ngata i lea, ia, mo mia fu se te talo mo alu ma whanau o le atunuu, o lo ta alo i le moana Pasifika. Ia, o le mulmana o le na mai a Kia and Mika, i lungo le tātou YouTube channel, i le ne fuwanga o le fiafi, se te talo mo Michael Jones, ma sian whanau mulona ainga, ia, whaatasi ei ma le aua le Pasifika le moana Pasifika. Okay. Whaftai? Te pulea. Yoi. Malo. Ia atonu e te male maua mai, ia e whaau ia i sau, o la ufaita wina le fionga le atua. I ona ta talo ai lea, o le salamo e whaono o le atua, o lo tātou malu ia, ma lo tātou malosi. E whai o ia mawhisoso ani sili i puapua ngā. O le mea lea tātou te le fefe ai. Pe a whaalili wina le lalolangi. Ma lulu wina maunga i te tonu o le sami. Pe a ta alili ma sou o na sua sami. Ma whaanga te ina ai maunga i lona maua luna. Wow. O le mana lea ta maa, o lo mana lea mātou te tau atua. E tau tala i ai o mātou ngutu ta maa, awa o lea tūsia, o lo singu fufonga po i lea. O lo mātou whaalongo i ai i le vala au mai a kia mamika. Lea tu wai whawhetai. Ta talo mo Michael Jones ma sianga whanau. Amen, Lord. Hallelujah. Lea tua ta talo mo lana lona masiofo. Te olua. Ia ma le whanau, ia ma ngā luenga o lo whea ngai ma ina ua. Ma tau te taritonu lea tuae e o tangata e mau atu i lawa fia pa iatu, pa iane pa ifo lea tuae o alawa ni mea o lo fia maua o ani mea o lo nau iai li nei vai tau ma te talo iai. Ia mau te whao popo atu fo ia lato te talo. Lea tua te asi iai le anga malu i ma whaapea te wheanga iai ma tangata i le nei taimio whai ngata lea tuae ai mātou te tatalo. Ia manuia le whai poiponga, ia maua le malosi, ia maua le malosi, ia maua le tatalo mo si o Natalie o Carlos. I think o Carlos le tatala, le taalo i le aua le moana, ia i le ngata ia Carlos, ia o le au atua ta mātou te tatalo, ia malupuipuia, le whai ngata ia i taimi i tino i le vai atu le atua, ia sao latou tino, ia manuia lana taalunga le atua. Whawhetai mo Michael Jones o ia o te tangata mātou te alolofa ia i alofangia o ia le atua. E lau loa o ia e mātou te talitonu, e matua i fia lava pe a whalonga mai o te talo sanga male au ia te ia ta mā, ia o atu ia lau tere atu na mātou te talo i tu e whaolo na a inga i le kālesia o lo tautuai. Ia e mai se foi ni tofi o lo fia ngai mai ia masiona to anua mātou te talo atuai. I le suafa o Keriso wa mātou wole atuai. Amen. Oh, glory to God. Yeah. Ole auto e whaia la sina talo wa loanga wa lata mai le taimi. Hallelujah. Vi ia le tua. Amen. Praise God. So that was 4. Whai mai. Ole matau ia Iova. Ole amatanga leo le poto. Ai ino tangata vale lea i le poto ma le a o ina. Amen.
E mana o mia o mai tātou le poto. O le poto le a mai le atua. Aleluia. O le poto e le lei, o le poto e ola ai, o le poto e manuia ai. O le poto e le ngata ina manuia ai le olanga nei, ai manuia ai fo i le ola e whabawau. Pai mai, lo watali i whaalongo maia i le ao a watu a louta ma awa fo i e te tu lafo ina le upu a loutina. Awa e whaia mea ma pale mata ngō fia i lo ulu. Ma mea e asoa i lo ua. Amen. Kusa pole ale i ila le asoa i le ua. Ia po le pale fo i e pale le ulu. Amen. Ai le maua le pale le feta lai e le afionga le atua. O whamanianga le tamama le tina pe a tātou usita ia foi. Lo lātou so i fua. O tātou ia i le o langa le nei. Aleluia. Whai mai lo watali i a whai. E wha ole ia te oe le tangata. A whai e wha ole ia te oe tangata ngasala. Awa nei. Awa nei una ia i lo loto. Awa ke mangaku i mea wha ole. O mea e le tu mau. Ai whai mai, ia tu mau watu. O le awa ma le matau ia Jehova. O le amatanga lea e le ngata ina amata i le poto. Ai amata i whamanianga umalawa i te tamau ai ngai le olanga nei. E tamau ai ngai foi. I le ola e whabavau. Aleluia. O le mea le sili ai lo tātou watua. Wai le se mea tasi e le i whaia. Mo i tātou na whaia le atua. O na fioa e le o ia le langi. Le whaatali tali mai. La tātou wosi ngā taulanga paule o le mea. E mana o ia le atua. O le olanga vivi o le olanga whaafitai. O le olanga whaamanu ia Jehova. Pela o le nea fiafi. O tātou whaamanu ma wha ne e ina lo na suafa. Wana le paule le mea fio mai ai le atua. E fio mai le atua i lona vi inga. Aleluia. Whaafitai Jesu ke riso. Whaafitai le whaolatanga. Na e saunia mo o tangata mai mātou umalama. Aleluia. Praise God. Ai le ngata fo i lea o le whautuanga lea nganga pa ia o loo to tonu ia i mātou. Wa ea fio atu le langi. Ea fio i fo lea nganga pa ia. E ta ito olua ina i mātou. Awane i ngalo ia i mātou. O loo whaatasi mai i mātou. Pe uru fafo, pe uru fale. Pe mātou te tāti tia i o mātou moenga. A o loo sila, o loo soifua lava. Nā te le tu lafua ina lava i tātou. O le mea lea, ia whamanatu atu fo ia i lātou uma o mātou oti. Amen. E lea tua angalele ia i lātou uma lava. O iai fo i nai tina ua oti o lātou tāne. Ia pei fo i o mātou. Aleluia. Whaafitai tama, whaafitai Jesu ke riso. Ua whai ilangi ia fōlaunga, a tamau a inga, ia ua whai lava oe. Lea tua, mā mātou, tautua mā mātou pāanga i le nei o langa o lo o mātou iai, ua wai e so toi sili. Aleluia. Ua sili lava oe. E ala i lo suapa Jesu. Amen. Wa umba. Okay. Ia, a te ono o la ua, wha alo mai le tama, wha whetai sa moa, mātou te fia te tau atu lava o la mātou fia ma le mātou nau mālotu lotu masanga, i te talo, pe iona tau whaafonga mai, o lea fionga lava le atua, mātou te tōna, ta mātou te pi i tau iai, ona o la mātou taritonu. Te talo ia, awa tātou o mai si ui o la tātou polokalami, o salo me miti o moele nei. So whaia soifua Samoa o tarasanga se iuli pule tiu ato. Masa iwa tulo sole au mispati. So whaia Samoa. Mawalunga oe
mua mua pe aoe lo fa moe moe uana oe lo matango fie e tau ele amalepo
e sisi o mātou lima ia oe o te tau o oe toa tasi mātou te ifo atu ai matau e pa ia oe Yesu
na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po anga luenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken. Ima ta au pu tau fi malanga inga. E awhia ima ta au pu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le openga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Avia maua sosa, Omega Ka, Iana lowi moa, Omega Ka, Savale tau mofie, Omega Ka, Fili mai loile Omega Ka. O Meka Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitifitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars. Lewa tula mai le tātou teimi le nei fuwanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa sfuli mai vitolu a moto sfulu ono minute o natale o le tula sfulu. Ia ma o le taulunga fu na o le tātou porkalame mai seo le tautua na itina. Ia pe ona I le tātou porkalame o le tatalo mo oi le nei vaanga o le fiafi. Ia e le talitonunga marmanatu mawalunga. Sa anga leile tua. Ia te oi le nei fiafi ma le tātou porkalame pe ona iai. Le tatalo mo oi whaftai fu na itina. Ia ona o le whauna ina o le teimia wala fu le tātou porkalame pe ona masani ai. Ile nei foi vanga la fiafi la to talia mai le tātou por club le na ile so farile o le vaiaso a sau nga le foi le tu le to tali 199 mont malawa ia mau foi se malo longo le nei po wa fi au ngaruenga o le aso a taiao ia le ngata foi le fa tai fa pitoa tu lava mo na ia tātou mo manai paanga ilungo le tātou Facebook page le ngata foi le tātou YouTube channel tiresa ene soifua manuia whaaftaile whaatasi mai ngā leile tuai malo longo le nei a fiafia maise o le whai ungo le nei vaiaso kia animitja alofa atu whaaftaile whaatasi mai Amelia Mikaele Cecilia Tuinga Mala Tina Ngā Wong ia le ngata fo lea o le to telo nei woma nei paanga ia pei ona maua mai le tātou porkalame I le nei fo ia fiafi te ole oporu alofa atu manuia le whai unga nei vaiaso manuia fo ia fufuanga pe o nei ai ia mo oe ma sio ainga whaaftai la tu sa mo mai avanoa le tātou porkalame ia ile nei a fiafi a whapele mo mai so avanoa ia toe mo le tātou porkalame le na ile asonga fua amina so freile ole vai aso a sau a manatu la tōrunga tōma le tātou porkalame le nei a fiafi whila I tātou le asonga fua ile alofa maranga leo le atua whamangalo whamatalanga o le tau tamali'i tau ine I whanu le atua lo whingalo whamangalo mai le au na manuia tele malolonga le neipo manuia foi fuafuanga o le aso a te au malu weekend ia maisere sauni ngā lotu I le aso sa alofa tele atu sau se funu se seu wha soi foi ia Tata ile alofa ele mafai e vai etele na tine ya ese ole ewo ia so uma a ole uso ia so vai now let's more to il amor fala
tangata ai loa lau malanga a se panga o le puai le wa masa ai ui elea o te talia malo ulotu